Ia le atua lenei vaega le afiafi e toe talofa atu ma o folofa atu le suafa mamalo Iesu Keriso o le tatou alii ma lo tatou faola. Toe faafeiloai atu le o kalame lenei po o le mana o le atua. Si lolofo i aso tatou te le feiloa e faafetai lau tatalo Samoa ia e mase foʻi le pulega o le tatou TV suga le faifeʻau faatonu. Ia faafeiloai atu i le paia mauluga i so stafa o le lalolagi e mau mai nei pokalame ia vaovina atu i poso fotaitasi ia aua lava le soʻosotauau o finagalo ma le upu o le atua e fesoasoani tapenaga o lo tatou iai lenei lalolagi i lenei vaega le afiafi ia makumai ai feʻau galuega ae mase mao tamalawa maua mai ai ia faafeiloai atu lenei pokalame o le mana o le atua ana o ifo e lou finagalo faafeiloaʻi se manaʻoga aga lelei foʻi le gago lelei ina ia iai lona file mu lenei po ia o tatou saʻasauni e malōlō i lenei afiafi ia o momoli atu le feʻau taumolimoli le talalei lona finagalo ina ia faapena na maua soumanatu manu malo atili o faapena na tatou faasoa ai e ala le agalelei le atua ia faamanuia le atua lou lato lenei afiafi le foʻi ia le atua o le tatou i lau tapuaʻiga ma lau tatalo ia lenei pokalame viia le alii. Amen. Praise the Lord. Ia viia le atua i nei foi vaega o le afiafi le toe faaopoopoga lenei le tatou pokalame pe ona iai verse taitasi ia o le oto e soo atu e pe ona iai le urutala o le mana o le atua faafetai ai le atua i lenei laolao ua tatou toe mafuta i luga o peau o le ea ia i le soifua maua ma le lagi e mamā taitaina o le pule faasoa le atua i lo tatou ola ia o tatou uaga mai i le vaiaso lona lua lenei o le masino i uni ia ua tatou iai le o gatotonu o le tausaga o lea tatou te faafetai ai le agalelei o le atua ia o maku mai feʻau magaluega o lenei aso e ui ai le malōlō ua iai lenei atunuu o tatou iai ae faafetai le atua o le mea alofa o le ola fo tatou te feala ma la fai mai tai au taitasi au tumau pea ona alofa ma lona agalelei faafeiloi atu le tatou polokalame lenei o le mana o le atua ia mai ia maua nei ma se foi le suga le faifeʻau faatonu o lenei alaata o le Global Kingdom TV i le gata i lea tousuga i faafeagaiga faaletua e mai se le tino o keriso fai le maua mea tatou faasalalauga nei vaega o le talofa lava Tatou talo le atua le ona le galuega o le ona foʻi na uma lava o matou iai le amataga le pokalame lenei po matou faatoga atu e le suafa iesu lou alopele fio mai a le mana lou agaga e iai lau faamaniaga i lenei pokalame agalelei aʻe i so matou atunuu i latou maua mai lenei pokalame iai lau faamaniaga lo matou tamai paaga ma uō mai masani iai lou file mui ma o tamalawa ai mai se luga o le ala le fegasoloaʻiga o feʻau ai mai se galuega faataunuu ae lou atunuu i maʻi o latou maota ma lao le matou tamā faamanuia mai lenei po lo matou atua lau ona faatonu e mai se ia le fatua ma le nofo i alo ia le alaata ua faagaina tele ni agaga manumaloina mai ia faalau teleina lenei alaata mo lou viiga lo matou atua faamanuia mai nei afiafi o leai maua le alii e fai masui alava ai lou finagalo sasaa ai lou finagalo lenei po mea uma lo viiga Iesu. Amen. Praise God. Ia ia le atua ai lea matata tatou pokalame toe faamaise ale e gaga o le atua foi stasi o ona eva foi loaloa tausaga o galua i waisi ia ma se foʻi ia le tonu o le kalesia ia le soa manu samuelu ia ua valaau ai le atua i le la taeao ia faamaise ai le gaga o le atua i le fatua faapea foʻi ia le afine ia i le agalelei o le atua ia o le tatou wala lava le tasi ia faamafona pea le gaga o le atua i mea uma ia ma se foʻi le tapenaga malaga lauauna tusai no le valaau o le tatou atua o le valaau sili po le malōlōga sili lea ua mai taimi faapena i ua tatou e femaitala tusi pai amu ia le auauna e valaau le matai au faapea na fai ia faamagia tele le atua i le aiga ma se foʻi
le tua fine ma le fine ia ma ia tele le tele le tua nei po la tatou pera na o atu le upo le atua Teuteronome tapasu mai valu alon fai pasu malua tapasu mai valu alon fai pasu malua o inale au mai se fe au e fa wa wai le tatou pokalame o le mana o le atua e leo ave sea o le autua le o le pokalame o le mana o le atua fa tai fo stasi o ona se mawai atu o lo fa pena ona ta pena pe le fa mo o lo awala tu ai lo fa pena no so so fo i le fionga le atua i le alava ta upulo tala no ina ia tatou malama ai ma ia tele se tatou malama anga i le bala au le atua ma le fina ngalo le atua ma ia fa atu ma tonu tatou tusa malana fa sino manga i me uma wa mai i lona mana le tatou tana no pe tano se feso mta pe onu sulua le fala tala no le pole nei o lo fa pena na mai se fe au fa mana tu mea ia le na mafu na tatou le moa le mana le tala no ai ta upu nei ona o mea e ave esea mai tatou mai le mana o le atua e tatau ona tatou whaungaina e tatau ona tatou tari tonu wina ato atoa le mana lea e mawhaia le mana lea mea uma wa e keimi ke whai e koine mea e whapenana e manatu o le e mawhaia le ai e le mawhaia le tangata e le mawhaia lau le tatonu ma lau le tatonu a o le mana o le atua le eise mea ngate wau ngata mai ele mata utia lo na mana le a o mea la nela tatu tala no il pone o ie mafua ai mai ese manatu ma se fe au o le tala le lei ma le ta upula ne po mafua ai ona va o ia tatu te o antu ma tatu ngalu lue i le mana le mafua anga lea lenga tupu ya te tatu ia le tatou le loa ma le tatou le malama inga yo inga uma nei le na ole tu e o e tatou ma ve ma me sa ole le lo langi molo na vano manga lua mai ona o tatou le se ili atu le me la e fina ngalo e au ka ko sa ili me se le la tala no ai le tusi le pole le Teuteronome ta pesuma ba ona fa pesuma lua awai inosia Yehova o ina tau uma o e whaia na mea e tulia fo i la tau o Yehova lo atua a Yoluma ona o nā mea inosia. O le pule na ave le atua ia Mose tu whapenana whamanatu a Israel. E toi whawhangu ma toi whamanatu ma toi tauatu a Israel le meni. Na sine mea sinina inosia e le atua pe a whai e le nu. Ma whamanatu e le atua ia Mose e mea whai atu e nu awane i la tau whaia, awane i la tau te o iai, awa fwini o la tau savalia, awane i la tau whatinua, awane a mai e mengo ngofu ai. Sa momole nei pōle tātou pokalame, inosia e Iova me whapea. Ma whaanga sea, e leise si me ilu mātu peitua mai, i le matautia o le atua le iai. Ma le whatu atoa o lona whina ngalo, ina ia tātou malamlama, e leise si atua, e whaalua ina na ia le mene. Na whananga lenga abe le atua le whiaure ia Mose ma whaamanatu le nu. Awane i wa aia se me whapea suia aia o le atua le na au maia o tau ma whaia o tau. Lera tatu tala noa le pōle nei. Wa kele usi mele le tonu nei me le ma whaia o na saure le lorolangi le nei. Ma tau ma whaia whapea na o na lotolotoi tonu me whai. Ono le whaia tātou o na ave e sea mai meia inosia. E le mo whewhi tātou o na tapunia whatu to'o le matala. E mafua ai ona wa mix fa tasi me uma tatou manatu lai o le no ye me tu le nga o te nana nga saule le lo langi fa timo fa tanu nga ia for langa manga ia promise a ole au tumale au ator pole ne fieta no ye inosia e yo banga venga ki apo ele fia ye de tua ma ele ile mta pu e pole e manatu ai ia le nea fiafiala le fioka le atua e le te tau tangata uma e le te tau se tangata i taritonu ma whaatuatua i le atua amen danga e lela kako kala ngoe whaamanamnama isi vaenga ta aua ia ina ia maua sou manatu ma tele su tatou manamnama haleluia e fwena mawai atu le whaasoa le misona whaamanatu pele mene ngā luenga ia le olorangi le whai
Ma le mea lai mana o le atua e tātou malamama. O le pule le wa mai a te o e lo whaatua tua ma lo Teuteronome. E te whai atu le suafa Iesu Keriso. E whapera na whaalea o ngaina. Ai le ma whai pēr whai ea. Langa e kā kuke le katkou. E le ma whai na whai pēr whai tātou te le Teuteronome. Na whoranga nipo, ia. Alo mai se tātou whaasoa. Ma tātou taro noi le whiawhina nei. Ina ia wantu se manatu o le pokalame. Whamanatu i le tātou a inga. Ma se fo tātou atu nuu. Ia ma so se tasi o maua ma nipo kalame. E soa soani. Nang ole upo le atua whemea le upo e faapena. Ona e whaasaulo toa ai ki tangata. Amen. Na te a mai e whai ati tātou le ami o tongo le atua. Ma whaamala malama tātou i le mea moni mai a te ia. La whainga ringa au tūre tau talanga le pōne. A whaia inosia e iowa mea whapena. E oi mea le o langa le anga i a. Praise the Lord. O tātou ia i le so ino tātou tā opu. Peona i le ulu tāla o le tātou pōkalame ia son fua te tasi. O le mana o le atua. Au i ele nei a fiafi o le so ina lea. Olo ia i le tusi whaitau lea olo ia i mo le tātou spuine. Inu sia e le tua me whapena. O le whaia lea le tangata pe i o ngā luenga whatau la itu, ka te moni. O lo whaatino le tangata ia o se upu whaingo fie, o le tau la se Samoa. O le fofo Samoa. A o le manino le upu le atua. Whamai e inu sia i le atua. Whamai e alo e se ona fofonga. E whaifo i le tangata mōna fili. Lona winga. E le o se whaitau e tau na tau watu pe na e tau longo pe e le au whainga luenga le atua. Le iwa le vana iai te tonu o le awhionga le atua. O le a fo i lai whalongo pea i le au ma le pō. Luas fulfai tu la fitu a salvai asa. I lungo le social media, le whamanatu le upo le atua. E ana i le mana o le atua, e mawhai ina awe ese mea ia. A o le urutala le pōlene mai e inosia i ova mea whapena alwhasiri. O ai e inosia i ova. E inosia i ova tangata na te whaia ngā luenga whate moni. E peona iai le topic o lo tātou mafuta, mawhaasoa ai. Ina ne i tala ese se whina ngalo whapea le ini, e le ingi te mongi, ma le tala noa pea i nei ngā ruenga. Leilanga, ma nei al whaasoa le, tua ngane le na whaasoa mai Samoa le Samoa Formation. O loko tātou iei le taua whaaleanganga, we're in a battle every day. O le taua whaaleanganga, ma nei e o le upu, wako neti le leima le, au tu o le tātou po kalame i vastaitasi. We found the mana of God. Ele ma whai ona tātou kuria kamaia. Amen. O le ala fo ina nā tau longo le upo le atua e. E le ngata mo ma ua le whai ngā ruenga o lo oanga i mai tono tātou TV nei. E wha manatu pe i kā kousa mo langa le anga lava le akungu o ifo i meni. Amen. Le anga kere tātou sa mo o i tunga mau. I le mea neo. E le leile le ala pe se le sa to anga le lotu anga nga maia fea mamau yele fo Samoa. E o ai ave iai. A to kako ke loa e matua fuano na finangalo. E le fia ingosia e mangingo le poletua. E ingosia e faifo i le tangata mo ufili. Amen. Praise the Lord. E ngā le se whai tamo le kito ngano e le kito e ono o lusu. Ono whepue ono. Ono o tātou tala noa i mea ia ingosia. A whaia inosia e iowa mea whapene. Oa mea, ngā ruenga nea ngā leanga ma te moni whaatasi, le tuina naunga leanga, ma manatu leanga, ma mea umaia. O le tātou titala noa i le pōre nei, e whapenana whamanatu ia te oe, ina ia tātou tu e sea, whai mai tala i le tusa e pero me ia tātou ave e sea mea o lo whaalawe lave le tātou tamuanga. Oa, o mea la ia le inosia e iowa le kaunga mai. Nā o le whamanatu le upo le atua e kakau, e te tau lawa, o ngā kākou tiro iai, o mea e te tau na ave esi. E le ese whiriwhiringa e whai mali le whai, o le upu whamaitara tuspa ia e inosia, e le te tau whamai one watua lo whalese mea inosia e iowa. Awana ia te oe le tangata rangolo maru lea, o le tangata lea, o le maru ngā le ngā paia.
e le kakaulanga waku komo le marumaru lea, ame le marumaru le whauru whale mai mea uma. E te tau ona, pa ia le marumaru ko tala pe, tau me hawa pa ia o tau pa ia le na wala wina tātou. Le ngakena, o le mafua angana lea le na mafua o le tupu mene, na ngo le tātou te milo whatasi ma mene. Ela i tala lea le kito na e lusu fwe pe ono. Ona tangata fo i le liwane i e o iei i tu wawalo, mai e tau la i tu. E mulmuli atu iei e muli lulua ai. O te whaia mo fili le tangata, o te wawai e se ina foi o ia i lona nua. Lea o tātou whalongo e, whamena atu e inosia. Ale wai whalongo le tala le kito na atu e whai mai, e wawai ese mai e le atua whai mo na fili le tangata. O le opuna avea Israel, e o mai le teimi nei, o lo faapena ona toe whamanatu e la apostolo poru. Ma toe vange mai i le tusia mareko ma le tusia amateo. Ia le mata upu nei, ina ia whaamautu pēr i loto tangata. Ia awane ia i se mea e sui tūlanga i le nganga o le atua. Le maru lea, le whale lea. Le tangata lino lea, le nanau ia mamā pēr. Ma ia maua pēr, i le mana lea, e mawhaia e tātou o na whaia me nei. Ai le mawhai na tupu le me lea, pe awhai, e ola pēr le mele te tongo le whale nei. Le la tātou o le whewhene, se tātou te talanoa, ma ka kou wawa ai, i ngā ruenga o manei, ma tūlanga o mene, e awa o na tātou loa, o ngā ruenga pikos, o mea ia le pikosini na whaalawe lawe. Whaalawe lawe ia te tātou, whaalawe lawe ia te oilanga le, te alua mai ka ungapa. Amene. E fa me tana tu singa e me ia vese tu ese ya te tātou me lo whalawe lawe i lo tātou tampa. E ki kaungapa ke awe le rie tāpua e olonga e mai e ke sa i ke manga o e sau se fo. E ke manga o e sau se tangata iea nga vai e ruru. Amen. Ai awana inga rea te tātou. O mea inosia mea ia. Me vanga ringa tupu le i le mamosa mwenu tāpuru suma varunga ka ngoe nga ina waharu sabu. E sa ili tau la e tu tasi lea me ngā hinda ele ngā renga ale tupu ma inosia e le atua ina waharu fesili o waharu fesili ai ese ele mawhai o na whasanga ele ngā rue whatasi me me tala la apostolo in tau pe walo tu sa nwha me e whapenga ngā whete e ngai langa na nawale nganga ina ia tuma pere pa i ole maru lea ma le tino lea ai na me fo inga benga la langi na to ia tong fai faleanga ia le maru matango fia o le nganga pa ia le ia te tato o le nganga ni ma fo na tinga le to ia samu ia so lomo wa fe sili o le me inosia o le dasi ale me piko sili na inosia le la ko o le fe nei tato wo sa in ida wili if te si mai tātou mata iai, a whai o whapena, na o e i lo maota marola, o e ni mea whapena e kaunga tātou manamana mai. E awa ne tupu pēa te tātou, amen. Inga ia ka kouloa, o ngā ruenga kia nganga leanga ro whai ma whaalawe lawe, o leanga rue ma kimingi. Le whai o ma kimingi kepa, pore gaso fōu, o na mamaya le lungo le lisi lea tele o mea o whapena, e kongo lisi kampangi lea. Le foi o le mera le foi le iPhone le sau. Ma tu alu tu pe ka la Amerika le tonu ngale le ka o le maka. Ale ke fongi le sau. Le wa mai le mata le iPhone. O ngale nga ke pu e uma le information tangata uma. Na te kopia o mai lalo ma fa pera. O le fa putungo me uma nei ina ia fa pera na fia le tangata mo ai me te ai mo tangata uma ina ia ma fai ona mai ko ia le information le inga ia I loa le tangata le mea. Le foi la ile a ki kilo nge kala Amerika I ko komu le mea la i tonu le mata le. Si fo le kala Amerika pore ko mo aku le mea. Ia nga kusa ole mafu angana e alenga ma tala noma matu I le fefile nei. Ile o mea umane o mea la le mo le fanga a le ia ka ko malamlama. O mea nei lo wha ngā e tangata ni po anga e la tau ia le tapu ia sa kangi maronga maro. Ma tangata ia o la tau whausia o loa ngei. O loa tua I tonu le vahenga le ria lo langi. O tangata wa
komiti o lātou roto i le ria laulangi ina ia mawhai ona au mai le information le tangata ina ia wha mau e lātou lalo ma ave ina ia wha tau nuu ele pokalame mulmuri le whai le ele pokalame mulmuri le ria laulangi le whai ma tangata umua wha pēnana wha mau wha longa o lātou mua au i le ono no le ala e mai e mea umangi le aka ke wha ngā ele wha aku pokalame whasa a o le wha manatu ia te tātou wha ngāra a wala wa mai le atua kakalo i uma e me langa o lea mai e wha pēnā ona ia a fia uma ya telo tangata ma me uma ina ia awa nei tupu le ngā marusi anga ma le ngāla ngona vai e whai ma me e ave sea i lo tātou Teuteronome i lo tātou atua e me o si ka so pe o pele ia ia o whai ma pele e mamu a ia mea uma o kaimi uma ke vai e ua e ke fo e ke lei loa o le mata o le kupe e whasanga o ke fongi e whasanga i kongu le maka o winga hallelujah o ke leo ke mi ke moe o isi mo moe ke fo e lenga te ngā wai le whasanga me te whampapea a le wo rui le uma e le iPhone wai fo le ngō te fongi le iPhone o le mata ia o mea la ia le tātou titana noa i le whiawhiri ne amen o le la tātou whaasua i le whiawhiri inga ia mawhai a mene o whameia le Teuteronome ngai o le mumua inga mai o le ele ustai le upu o le atua e whaipea a wai atu whainga whaatemoni o a wala po o mea ngā le tātou titana noa i le whapena na whamatara tonga whiti whatau lai tutu e kākanga ki ka umai alo rumangai o tangata pēla le merenga kau whai aku kemingi o tangata le ala ke fongi o walesi ngā mea whapena na whaonga ke fongi le au mai e kongu ngā ke wilinga kako tangata i aso uma te itasi asto itasi ngā te whaitawino tātou tangata i asto ai le aima sau ilo le aima sau malamlama ai a o kongu le pokarame o lai wili ai ia oe o lo a inga o kanka waia kanka le whaonga le telefoni lai wili uma mai konga nga senla ia le mewa uma na pokarame lako e whaamau uma ia le lai ia tātou malamala mai le lai e a whai le sile mea whaamanatu mai o mea nei e pito siri na inosia le o kakawhai konfiki whakaulahiku e ta umai o lo rumangai o mea whapenganga tutupu o mea lelei o mea whapēnana au mai e tau na te whaamanatu mai mea le whapēnā o na le manuia mea le ereanga mea le hallelujah le ala tara noa ai ina ia whaamanatu le mea na ia vea le atua le mana o le atua e whaamanatu i le nea fiafi mo tātou hallelujah praise God amen o le tuainga tangata whainga le tonga whiki whakau rai i tau ina mai lulu manai o le fortune teller o a tau da person ma le si koe ngā mea ngā whamai o le lucky, good luck o bad o le tuai ngā tangata o le ngā lue ai whapea i o lo lucky lea o lo ngumela lucky lea o lo waso lucky lea kusa o se mea o le lei o le lei tuku lea ngai mai Ngaki ka ua mai e ke oe lounga mangai. O le tala nora e le pokalame le ponge, awan e inosia e iowa lātou e whaia me whapea. O le whai mai e ke oe, o ka e ao o le a whapea, o le a whapea. O ka e ao o le a e o le a la, ai o ka e ao kim. Whai mai au ke polo le la a ma le la a, tangata whapea ngā, whai mangeka. O tangata la tu te whaofo kangaka le ke maka i mo TV mai si ka kere lo ke tangata whapena whame inosia langa leisi si mana i nunga atu ngai lo le mana o le atua amen praise the Lord amen o vaenga ta itasi ia la whaamalau lau aku usa o ngā luenga o mai ia le whai e ka ngakangi tangata whaakau lai ki o le ngā lulue o le maua lako connection nea of se agent a ke mongi mari ma kanga ali leanga o le se e feso o kai ai e lau ke whaki ngoanga luenga ia kusala o le kako ke leo ma ai i nganga leanga malatonga luenga a o ka ngaka lea lau whaile lako
contact le wa e mawhainga so tai nātou o ia le e whakingoa atua vaenga i o le lai whamatala atu vaenga kai kasia ai whawhoma ia le lisi le ni e te iloa se kasi lo wainga pe e te iloa sa wopo o ai lava ka kou ia ta oa ia le upo le tua o mātou fo ia le mātou pito la au na o le whai loa atu lava a o le whiriwhiringa o lo ina le tō whaama le uta e te whiriwhiri ai langa e le aise tangata siri aku ngai lo le mana o le atua a ngofo ima le mana o le atua e whei o laka kou i mea nei e tātou ke whai a fua mea uma te anua ma le mana o le atua mai ngana lua le iai mai an observer of times no knowing o ka ka foi ngale I ite ya o le lani e ma fai o ka o mai ni me o le atupu ile no manai o tangata faapena o le tangata foi ke vai e sa fai mai o le fofo e ke kilo mo mo tu lo sa mo e ke kilo mo me o mo e pe algo ngai tua e pe se tangata foi le tu lo se ka fa pagingo pe ke kilo le mole pe malonga tua folinga e algo ngai tua o le tangata ngai ke loa o ku ainga kangaka e ke loa o le to ainga o le mele te loa le ko ainga kangaka o kangaka fa le tara no mai nga ke ike e ese mai male me perfecta ia mai le fe au mai le tua a o le mele tara ite o le ite ia o me fa amakala mai ai le ro ai le kamu o mea e whapenga nga whamanatu mai o tangata whapenga akala ngoa kuri foi le vai e whapena na pia ki vai fōringa e o ngaitua e anu o le ata leo lo whapena na whaonga mai e le nganga ma taku mai atu ya le kele whi mai o le nganga o koinga le whamakara le mai o lo ka maa le nga mafua ai o koinga ia lau maliu whakari lea so e kūrai ai ai koe saule kakarea, koe whakulai, koe whai ma whapenganga tara noa ma whamanatu ka waku ia ki oe me kere I o iero manu refa me kare a le atua inosia e inosia le atua tangata whapea a whaina leke whaanongolongo me le whiawhi nei e ngā kusenga benga mta pasuonu whapasuonu ngai e whawhinge ngai e ngā ngai e whawhinge ngai e ngā e aku polo mala umalanga ai so soifo manga mea amen e laku le atu paulo e tala I le tala le ma fai lole le mana o le atua tutonu I ai oso ai manga kama I konga fiki wha kaula I puia o le ata maninga o le tau fai e le ma fai ele tauna hitu lea e le ma fai ngā ruenga ia e le ma fai e sisi mea o na taha ufi le ma tautia o le mana o le atua pea o kei me kaukala I le tangata pea o kei me ke wha kongua o atu I mātou le tatalo ta ia I lea mai mātou le tasi au au na teine o e le aitu wawalo whanongo e wana maua o loe te le mauna le ia na walo waka ia ngā la le kuponi mea le kanua kore pōni o mea inosia ngā o lo whao ngā e sa kangi e whapena na tau whai e promota I lungolanga longa mālo ma le whao ngā ina e sa tani o tangata ne ta watu e mawhaia ngā ia mea uma lea o kupolo I lea ua le o konua o le whapena na si le ngalue o le mana o le ngangpa I e runga le apostolo. Lele se se le kei me oso kuai. E nganga komakakai, le se senga. Le se senga le me inosia. Ma le mana matautia lea. E le ngai le se me inosia le talata me I le atua. Le matautia le atua pe tuni atua. Le langa kupu I. O le tala I la apostolo mo tala no la apostolo fa penana la ko kai mi mafuta le tu ai so mai la le kinga le ya la me no ye a fe mai tala tu spa yo wa kele me wa ngamawa wa kele me wa mawa I me valo ma me o fa penana sa mo lo tu mu pele le ko ko sa mo kan ka fa pe le tama ta fa penana la fe wa fa la ka vale o mo I fa le o fe wa I so lai ai sa o rungo me o ite fe me hanu o ke la ko fa ia ku me le o ke ko fa ku me le o ke fa ko kongi me lo paso ke ko fa me le man me le ale ta tutela no o le me inosia le ala sa o le fa finga le fe me kala fini e o na le atua o se kala manga ia nga fa e ke roi ele
longo le leile fa longo le tangata i le mana o le atua fa mare tana tu spaia na fa atonu la apostolo fa fine le fa sa loto fe kailo mara wali era ngo o poloka la nga kupe nga fa ko vai fino ki apo fa nga tangata mai ile e su ele kupe no ale mele ko kikiroi kasi e me inosia ele tu le ka ke o e uma ko o ku me o le lisile o me te lisile le o anga yoinga o langa lisi o longa o langa o vinga vai o take o tala ngoa i le langa o le tupu a whafonga mai foi la tau o le whai ale nei mea langa o le tenenga nga ia tui whainga nuenga i ngai ainga ma a o le tupu mai Samoa mea nei o le alu e whai le valo tei pese se valo anga e whai le ai e whai mai le tua o koe whakawala kua vali whai mai le tua e ai ka o le suafa o le ri o le whai te tenga le iai e le wa tā ua fwoi le tāka o polkala me le ngei afi se i tue la langa le mea lea Samoa langa o lea lava e kupu le taime ngei whai mai le tua e kokongi lo pase se o ke anu New Zealand koe kokongi pase se koe fwoi e Samoa a whafonga mai la nisi o tātou a inga o lei ei tangata o lei kupu ele me nei Samoa i tasiwhi o lalwhanga ia o le alofa ia le ma le upo le tua tau longolongo ai makua e musia i le tua a whafonga mai fwoi ma malo tātou atunu o le awea iai le talitonunga le karikongunga ma awe iai lo a inga awe i lo whanau ia o le wha tua lalo le tātou pokalame e manino ale upo le tua awa kako ke o iai awa le o iai nanga wha mai le upo le Levitiko le kako whai tau le amatanga o ke whawai e se ina le tangata mai o luma amene ai awa le taua i o le siwafa o le tua praise the Lord luna winga o le wha manatu o le kako pokalame nanga o lea lava iai i e kako lo whaia ia le vaenga o le si vaenga lono tolu o ka ngaka ngei o le la ko ke whaia ane nei ngā luenga wha lea lofa tulo e rātou te sā ili o le meka o le an enchanter o le magician o no ringa o se sā ili whailonga o le whaia o mea maangeka e whaia se mea e wha leanga e mawhauwha le whaia le vanga i o black magic la kuia le a maia le ia se mea o marikangaka wha leanga le mawhauwhau o la tau ia e faapena o na kongeki e le me leiloa o le anganga le anga le nga ke whaanga yoinga le te moe lo fale po le ke ngofo lo fale a ngofo whaanga yoi atu i le mere ngofo ai e whaamatala o ka ngaka whaapenga le e whewha i le fo te lo teimine danga ile mai na mao i tai North Shore ai na matua tangi sa le nei ainga i mea na tupu. Teuteronome le pasa se ngai ave Australia e whai le ma. Le kupe ke le kongi koe mai nei, ai umai fōu maliwa e marimai. O le tangi sa ma le whanau noanga, e le i aise to o manga le whai o le mea waru, a o tau ti nonga fo ina whai ne mele, a o mea fo ina lantou wha loi Teuteronome i le mele, e le aima se wha mao linga, ai o tik tangata na whai e o ke kanga na whai. O le te lela leo le wha le tonu, le mea le tala noi le pōle nei, ma le mea inosia e le atua, e le ngā ruwe whaatasi ma le mana o le atua, e le mawhai, le mawhai lava, e se sisi lava mea, o na sutu langa i le mana leo le atua ua au mai tonu langa e kalesia. E whapenana ta penga i tātou i aso uma. Tātou te whapenana wala awai, na te au mai e atu tātou mea uma le whaamauti noa ina o lona whinangalo e ala na upa. O uma na whorwhore mai Yesu, e ala me ko ke manga o e ole mai i lo suafa. Ai ole atu e fua ina mai atu tu atu ina mai a sa ili whapemonga. Ole o wana lai o muna whatau atu, a o mela nei le tau tanu na pone. So mai sa molo watu no pere le kara mo ku me lo tupu. Ma me lo ale mai. Ma nga wenga nei nga le nga lo fai. O le te lele a fai na o tatu tangata.
O le fu fa mativa ina le sile me ringa ma fu fa mativa ina. O le fa mongianga ia le atua ia to ai le aise me e fa pena na va ia. A o le mafu anga fu le alenga ka kuma kikiwa. O le ave o mea le tauna ave o le mea o le i le oti man mea la inosia ma mea le fa pena na fa mala ia ina le atua le tauna ka ku ave ise. Ave lo ma e fa pena o mea o me fa mai tala ale fofa ka ula ko fa ia ko ke alua ko le ale le tangata o me e fa tau uma mea uma nei e o mea ta o lo maota ma lo lawa o si uma o ese o mea la tang sa mai a o mea inosia mea na a o mea le mana o le atu vai le manu ele le lo fole atu la me ke manga o le atu a kero manga e ku se peke mo peke mo ka ko e rima ano fa ko fitu fa mai ia fa pena na fa ilo atu ia te ia me lo pole la ngale mana tu mai o ia ia te oi o me manga ia a mai lo ka mai pui ke lo ele ngata no fu fa no le ngole atu ai sia le ngo mea inosia ia ele mana o le atu e mai ko ko fa e o mai e fa pena na tiro e saulo ke mo se no se ava no sawa mo nga o nga sanga mo nga e nga ke maka ia umane umai ko ngolo fani e ki kilo foi por alto blanco le mea ia le tau fa matala le mea ngolo le e sang ko ngolo fani tiro por ale ko ai nga tu langa le ainga por ale ko inga mea ia saulo lo ngolua amaka lo sa tu la fono me saulo ma me ye le nga wa asa la nga wa ta la fe to as mai tonu me no sia so lo mo motiva so lo inga man motiva ave ese mai I asa la nga wa uma na fa mai le tua awa le fa ta na ina tono lo fali amen awa le o mai tono lo fali se me nga ruenga nei maka ngaka nei ma me lo la ko fa ia haleluya da to wo fa pe na fa ilo a saufa lo fali o wone ngai oi nga me fa fa kingo le mele tara nois ke mo to fe punga e valu amen fa lo ye o punga tara nois ke mo to fe ko valu mo le vamos se o la suma tas ta ye I tanga sala I al mele na le tua ia ese me mele sala ia fa o la ino no na amen a o wone e sau le fale e fai loa mai nga mea sai le atua e inosia le atua ke ro e kere vai se ke mongi o sauro fale a o tangata ngia ngalo bue o eite se po ngalwen po le awali ia le wa lato ko mito lato wo langa ia sa kangi mo malo o le ala o mai e fa pena na fa tau mu manga wenga nei la ko ke fa ki ngonga wenga nei in o le purpose a tole mele ina ia o til tangata fa leanga le ainga fa mativa ia le manuia o le atua wa tonu se ainga e saulo ko kongo lo fali o le memo mua ngema saulo ngolua le solo e fa ngolo saulo ngokolu e le fa lo fe mai la ele me la ku ko vai la fa sa fo la le atua o nga mai kongo fali le no me inosia e le ngata na ti ngai e ke makivai to yo oi malioti I tonu le fai ma le ai le le ka le mo le mo le amen ia le o le vaenga lo no whānga o le ia le la ka ko mai le a witch sorceress o le whawhinga whātau raitu a woman practicing sorcery fascinating or bewitching woman ugly or woman se tau raitu se whawhinga pas tamalo e whai tonga whiti whātau raitu Lala ka kukarang lala fai tau atua ni. O le skanka nga inosia le atua le kaimi o mufo ni mele. O loiku ki sina mai. Whaftai foi le atua nisi tangata sala tau fai ia nga benga le ua whaaraina. O ese mai e wana tau lole upo le atua. Alanga leko tau te tala no e inosia le atua mea whapte. O amula nisi tangata na ufia ke le fai mengi. Sa o nofo le tau sanga ma o manatu o le mana o le marusi anga kia polo le ngai na o ngai oi ai ma o ngalua na o manatu ai e le ia sisi na te mawhaia na to suia le mera o kakongu ia te a le ngalo ia te au I le nā taimi lo le malam nama ua inosia e le atua lo ngolanga ma ye tonu e te au se
se whaamalaia ona ole le ai o se mana maanga I loko o langa le mesai. Ai whawhetai le alofo le li e la tau na lato mo moria le tala le leima whaamanatu ma te talo mo o le taimi le le mo mwhaino o nofo atu le pone. Wa o le skanga kongo e whaasingo i le mele. E le se vai o kongo sa mo ke le mana malama. E le fo ingi lau na au kongo sa mo ke le mana malama. E mea na o nofo le tolu ma le aftausa tolu tausanga o ngalua mei le mele. O le wako le mai ke mongi. Alonga koni. Na le wako le mai te mongi mai sa vai, mai ale paka, mai kukuila, mai manua. A wako nge Australia ni sila. Amen. Ke waenga ngā waku ai o Samoa, lau ke ngofo o ngā le whakia, ao mai fufusinga, ao mai lau makarafi. Amen. Ai te lo Samoa so kaunga tau o te pēa joy, e le ai masea o ngā o ngina o ngā awa whai. A o ngā ruenga umane e whai, a o ngā yoinga umane e whai, e tango whai e whaamatala, po reka mwhai e whaamalama. Ia tangata I o tu si mai, e mawhai e le laula au ia o na ave ese mai le nganga leanga le. A le ese a kelo, e le ai masea o ngā o laula au nge. O nganga leanga I ko kongo tangata le. Ma nganga leanga I tu tonu o le whanele ngofo le whaatau la hitu le. O la tau ai a le whanga i a ko hale meni. E le ai mase au ngā o le laula au lea, e ai masea o ngā o mumeo o vai e kākā ma whapenganga ngā sau I e ngā ioi lungo o au ngā. E ai masea mea au ngā. O le wha ngā ioi lungo mai ngā leanga mea uma nei. O le mea no tonu. E koe au mai ana tau o ngā leanga ia na whaia le mea leanga I lungo tangata lea. O la koua I o mai koe whanganga mai la tau I. A uma fuila o le kaimia whaikure I e laula au lea, a wufeo soi whafo. O whapenana o mai e tutu e kam whai e whanga ioi. Le ala e maa fuon whamaitala, o le kaimia whamaikala fufo. E kei whamaitala tangata le whefo mai o ia. Wangi ngalo e o I resi mea wala mai le mana o le atua. Le whai so e fufo whakaulai. Whamai o le mana o le atua. Sau le mamakusi vili, sau le me whaipele, sau le laula au, sau I vaia, sau I whapenganga, sau ngā whangua. O le sau ngā whangua, le Teuteronome ia mea momonga mena e whai. O le lou tango le to ta tala atoa, ia nganga leanga o mai tonu, a whapele I aisa nganga leanga, sai tu tono o lufanua. A whaiele I ai, tu tono o Teuteronome, o nganga leanga ngofo I ai Teuteronome o uma, le kokele I o whapsenganga o menga o Teuteronome. Ai, a whai o nganga leanga ngofo I Teuteronome, kuso le la maua le avango e increase e lo lato no fuanga, ma te tono no fanua, ina o masaa le vai. Le ala ngā ringa whaanga e le fō, a mai le spray e whamangongi, o le akara spray, o le manongi ngā turi loa mai lato le fanua tonu, le ki ngofo ai, le sa whairinga luenga, e o mai lato e take over le fanua. Hallelujah. A le winga le laula au mana ngā vai lea o whapena na mix ko kongo le mea nei, e whai loa tuai, wa umana sengi le contract o le whanua lea, ma nganga leanga lea. O kai ni umana e mawhaina o maina tau, e nofo ia mano nofo tonu le whanua lea, ina wa umana whai le fisota inga lea. O le fisota inga la lea sa moa ka kaunga ko loa ai, o le lako mata whai yoira e o mai e tik lea ma claim le whanua leo, leo wa umana whai le lato sainga lima I le mele, e ala lea, o le ato le vai le whai le laula au ma whapenganga mix ma le vai le sau ma le whamaongi, o le atanga le, vai le toto ke miso whamai, o le toto e sau ina ine o mai, le isa mea koe whapenga o nga koe whalawelawe ai, te loo e kopi mai sa kangi le melea, mai le whaangame nei, ina ia whai loa ilo na manga, ina ia awane ia se mawhai ona au ese mai tonu o pokarame o le whasi o tinga po le kwhaleanga ngainga e tangata o nganga leanga o tangata. Lea ngā lulu e ia ka maroloa ma whiwhinga le ka o whakaurai e mana manama le leia le lako me le whai. E lau ke luna le ale me le whai. A o longa mafuanga e muso tau tala langa mga ia lea se e mea lea ba ngai sa o tupe. Mga ia sa o mea whapenganga a mai e tangata wae a pēi. Amen.
Wa mea ta ole sile me fie ta wa sambo ele loa ki a polo me ka o se ala ofa a. Wa le loa e. Lei se me ka o se lo fa le fa kingo te ngata ni. A fa ya kwala ko le mele manga o kinga ka ko limo vai fa ina vai se fefe. A fa meta le tu spa ya le ko e mai le atua le nganga fefe. A le nganga ma ta wa. Ma fo tu wa. A fa le usa o le mele. No le wa ka ko fa ka ngala la ma losi fu le ole tautalanga ma le fionga le atua. A wana I loa. A wana I amaya. A wana I yo o tono lo fali. Amen. O kongo lo la pe o fe. E ana nga abe lo la o fa mango abe kan kongo lo fangwa. E ka ukala na ka le farati le pule. Amen. So se vai a mga fa me abe kan kongo la le mele ta mai o le pule. Amen. Wa ya la ko le pule oi lo ainga lo fangwa o ka maiki o le ainga ko. Amen. Ele ma fa nga lenga nga o mai tangata ni ele ko kasa. Tuala le wo ole famitana le vai ole la e momoela inga le po le wo fe alwa ia lo le nga le anga le e tele o tanto wa inga sa mo se ala la ngona ile vai nga le fa mai ole wa fa mamal fa no mama e ai le ma ole ko tupu se nga le anga ko ka le ai ngalo ya ka ko o le ua whai le tau whane malko whanua, o le si lea peisi malo si, o le la anga wafo i nga lea. I le pō ma le au, usa o le wale o le, e iai nga o la tau whaatanga le mea lea, langa tele ngā oi whainga luenga I ngai tangata, o le maua I ale mea vaenga lea, a whawhonga mai whaltata o tunu, tele o tātou kerisiano, o e o loi mene o te moni maanga lea, pia le fia whainga lesi tele iai, Papia o a ua kerisiano o iloa le atua o mana malama ai awa nei ngalo I toma natu anga I kua I le onga na anga o le tele ana o kerisiano e fei o lai amene o ele o se tala I whaiane tulo ai o se whamanatu langa o le ngā lulue le ngata foi mo maua au sa mo fo I si au nei sa mo I alo keni o le mate vava ai tua I le sulu whai ai o ka ngaka I fie mo so sali I tonga le wo o I kako tala noang e iai la taimi kako ke le fie whalongo I kamaia I vaenga ia langa e iai le langa ona wha tangata whakiri sena wape o ilo le atua o a ua wa atoa e moni ai e iai taimi langa o le kako ke le taua whale anganga o le fesili o ai le kako ke kau o kamaia le whala velave le lenga kako tau whale anganga tulo o vaenga ia o le tātou te tau le au malipo o ngā luenga ia o nisi o vaenga ma o le onga lea e la inga na whamanatu pe le upua le atua ma kako tū mauma ma taulongo atu e le ngata mo ma ua o nisi o au noloa ngai mai tautua na ia manatua le mana o le atua le anga I makua I musia ia kako o nisi o tātou a inga na feola mai e iei tātou tua a walangu mau mai tia sā le lātou whai ngā malanga o tua a o tua sā lātou whaatino ina le maenga le nei o lea lava wo o mai le tupulanga I pio le tala le tuspa ia e o atu fo I lea wha mala I le tupulanga lua tolu mai wha amene o lea la tutupu mai a tātou whanau ma le tupulanga le generation le ni e o tātou iai tātou te koe maanga ko pe ai se a e mai ai lea whasolo mai le whanau o le kausonga o le anko o le anti ai ngalo ia tātou e le momo kua e sene mea lea e le se ia lea a o le vaenga lea lea la e le inga whamanatu pea langa o le tātou te iai le vai taimi o le vai tau o muli o le finangalo le atua o le kape nganga o kako amene a wai o le mea monia o le mata upo le nga a le potoi a mai e le nganga o le atua le vaenga lea le potoi whamanatu atu kako ke ngofo ukwai e le se mea ula yesis amen ai alanga ula langa ke lele mana ngai ate oi amen o le tau longo la au wangi o kako fefefe
langa kele siano yo olo me yo ke mo manga le mai a o ka manga ia o le mo fa longo ia tu lo le ngana aya e pa ai le soi fuanga la ia vai taimi nei ele ai mo se fu o ke viso ia amen ma tato I lo le ma e sila fia o le la vai after le nga luenga ia o nga luenga amen le la vai feo la ia le te le istangata hallelujah amen nga luenga te le nga luenga le nga le fige fe na fina ma to fe ma to sa nga no kwa mamai le sa nga no to le se ka le se no mo manto e ma to le ho fe ma to le fe lo nga le isi te ni te to omu le ve o le me fe lo tala o le fa uma marika poega ai mai ko kongu le me le fe ma to lo mo ma ko yo wal we e o le vinga o le me le ko kala mo o me inosia o le o me ne o me le tino ia fa me inosia na ele o le pia man lo kapa malwanga e o me o tu tele me ne ele to ese fainga ko fa e wa lo tu tele a o le upo le atua e malo sia tu na lo na ai le ma faina tau fia wa tau pere upo le atua e inosia e yova me fa pena o la to o e faia me fa pena la lenga fa na nau na fionga le atua se to e abatu atilia ina ia tatu o mea nei o lo fa pena tono New Zealand to atu tele le amio eu fai o faso tangata ko kupulanga male amio le anga tupulanga o leo tuku tele ai ona ingalo e la inosia e yo inosia le atua mene e o ingalo venga le ko kala mo e ia nga ko ngi nga venga fa ko lai ku me ko silinga me lo fa pena le tu tono tu se le kito lo tara no ai me o tangata fa pena na mo mo ma to o le tangata o me inosia mena me le manuia e tomo le kalesia o lo fa pena na tara no ile fa mai no le kalesia le atua fa mai le upo le atua ave ese mai lulu wina mena ia ave ese mai tono tanto o le nei vai tau ka ko ia a tatou tala no pea e manga ia tatou fasoa I le soifuanga le nei o lo iai aua nei faapea e toi foʻi se lelei le lalolagi lenei ia te o faapea ua kako ngofo pea o lau lakalaka mai a le e le koe foʻi se lelei le uiga o le tala o mea nei e tutupu magaʻi mai o mea lo'o o mai laga o le ilugu o le totonu o le afioga a le atua e o'o mai a e taunuu upu malama a o le fafagu mo tatou le aukeresiana e ala mai ma tapena ai laga e kelei loa lou taimi o kelei loa foi lou taimi matou iai nei le afiafi o se tasi o tuagale na matou galulue i le galuega le youth for Christ sa mo for so many days o se isi foʻi e tau iai na matou ai teʻi laka faalogo ua malaga le tuagale e lē faanoanoa la lokoloko a le faafetai oga o le kaimi o le sao atoa sa galua i le tuagale mo le youth for Christ e le gata o le youth I totonu le kalesia la mosana iai sau I le kalesia le maliu nei o lo iai le kalesia sempi a for the whole of Samoa sa galua ia I le galuega faa I le autalavo mo Keriso na te lē lona sau o le mea lalegaelega ta faasoa atu ma fai aku e tapena oe kapega wa kako kelei loa ia ua teʻi sauli talagi o le feafi I le faateʻia lalokalagoga a o le loko faafetai ia o le kaimea ia le atua mo le tagata ai o le taulogologo o le ala lenā le taulogologo ai we have to be aware of this laga o galuega o le mea lea o le veipo leulolo o galuega ia e kako ke kilokilo I le faakaulaiku tele pe I kako ke kilokilo I o le ogaoga ai o mea ia lena whamitala ko whawhia o le I e veipi e kenge ia la iki a pe o lea o onga le kolisi ele I o le ilunga le universite a nai whai ula ulanga I tonu tako ke kilo ia o ngā ruenga ia le makua I more effective ai a kako kupulang tala vau o le veip o le ingu amene alfesili o le ala kako o mea le whai amene o leo kako
o mai le si vaenga o ngā ruenga ia e inosia e le tua. O le meka o le ajama, o le se apele, o se na te wha moe se tangata, na nofo le mwhakaukala i mea saku. O le mewhi pere. E kala ngoanga ke wha, e le ringa mafuanga i ene mea ngaka o le spirit of mind control. Ngā ke o ngekia ngai le mawhauwhau al tangata. Ai whanga yoi mai pepa umange pe se fuku pepa whamatala uma mai a. Kusa o le mea umaletala noa toi o mea lai whai e le ngā luenga le anga le whiri o le wha o ngā li tangata lea. Mō o lesi tangata. O lesi ngā ke mai le mea ringa mawhua ngā umai fua. O posesi le mawhauwhau. O mumai. O whapenga ngā o le mawhauwhau o le malolo. O whiu e ka mwhai. Kai mwhai le wa ringa mawhua o na tupu mena. E ala inga whanawha me wakele leo. Moe. O le mwhenga e ke kakanga o le arunga pungi o le mwhai. E mawhua mai ongo o mele. Kusa o le ko ngeke ngā ngai tangata. O longa whapetania ngā le tala no mai le mea. Ajama. Kusa e awhai. O mai mo le ka vale for le aipe. O mo ka vale aipe a mai le mo le waia ko ngeke ngai lesi maa ya wha ke i mai le ka vale. E ke whapenga umane melea mo le pele se furu pepa. E whapenga ngā ko ngeke ngai mawhawhau tangata lea. Sa le mawhai o na mawari tangata lea. A le kaime ngā yoi le melea. O la a maua lea wanoa e ko ngeke i leo. Ko ngeke i le tala noa mai. E ko ngeke e moe awha mai o lea pala au mai ai. E moe awha mai o lea o lea moe. Mafua mai le mea, e ese mai le mai le atua le miti le lei ate oe. Ma le whaalinga i ate oe. Al mele, le tala noa atu. Onga o le mea o le maua sau moe. E tala noa. O whara kei mea ke ala. E ke whiwa, e ke savole, oisi kei mea ke savole pupunga o karinga. Nanga na ke whaalongo. O whi mafu mai. Ngā ruenga le mea, mea inosia le lefa mea atua uni e whakangai kako. A whaiwa e whapena na o le na nguna i ate oe. O loo iei le alofa tu noa le atua e mawhai le mana lea tala noa le pōre nei. E whapena na toi whafosia oi lo malosi. Ma ta lepe ese ngā ruenga i. Le anga mea inosia. Le ala o i ate oe le nana ngona. O le mōsau moe. Wa e whewhe ke sau whafo man pōku. Wa e musu e ke sau sisike rua karangoha. Wa e whewhe e whaalonga ku. Ngāra pakaku mea le uro e whafo pe. Le alo sau whapu esa whai kua e whewhe langa le karangoha. Ngai te whaalongo i leo. Ngai sau kokongi atu oe. Ringi mafua o mole. Langa mea le inosia whaasa ale o awe tatu tona. O le awhianga ngā sa moe tusa. Ma le upo le atua lo tamu whai le ngata o le awhio tātou ma le atua. A o le awhianga o oi me nei tala no atua. E ke le ailo ngā whainga. E ke le ailo ngā le leo le sio manga le hao o mai a te tātou. Na mafua le. Nā whangata le tuspaia, o lea mai le atua le nganga kako te whewhe. A o le nganga mafofau ma taku i le atua. Ai kupuro le mea le ngā mafua. Nā kanga kua wheperesi, mai runga marankamanga, le pesa furunga. Ia, kusa le kere oroa i a lau aru. Nā uko ngeki ka mai e whapenga, anga whaanga i. A o tangata uma mei e kongu i le mena. O tangata uma o anta uma prepare o tangata uma le kongu i. Lau o whapenga, anga whaanga i oi ele mana o le nganga leanga lea, whaanga ioi mai a nganga leanga mea umani, e ko ngeki anga o la sau le pupura me whapeni. A le rolo o ka mai kukongui, whape nana whaanga ioi a tō mea nei. Umaro mai, na ue maroro. Ai kusa ua whaapopo, lesi lea mea tā moi e mautiro. O isi tangata whanei o maroro, le ai tau atu a sā moi pōre nei. Kusa o le abanoa le whaonga ai mea nei, o le whaateleina. Pati pai koe whakele atu uma. Tu sa e aru ese mai le fofo. O uma mele, a e eile se suinga. Nau singa taimi e mapu mai, au a eile se suinga, o koe whaapopoku, o sili atu dana kare kuspaia, a aru fafona lenga lea. Whai mele ia, wa aru whea guai. E ia toe au mai a leo isi a nganga sili atu lo la tau manolosi. Le mafona whainga le tero tangata. Pule leola. Fasio te lesi. Mafuanga o lea, langa le tupu ele mele o le awhainga tele le. Amen. O le wa sau
faapena fa mai o ele la faapea o ele wa ye le o e nga menga le nga le fa sa tato ina Ole vaenga longa ono le wa ia. A consulta with a familiar spirit. O se fesili ya itu. O se fesili matau pule pule manganga le anga. nga so e fole isaia nga fa mule o mena re isaia lo mta ku e hallelujah praise God vado foi per su vol mo lusfu su vol su vol mo ole so ta inga piko sili lea sa moe aona e mana o mea o le tangata o le wingo o le tangata so ta yatu Ia. Kauta o nei mana whanau o e o fo ina mai e te o Iova. E whai ma whai longa ma mea e o fo ia Israel. Mai a Iova o lea fio ina maunga siona. A lato whai atu fo ia te o tau sa ili atu ia ia i te mawara. Ma tau la itu o e leo i. Ma e o memo. Ia o tau tali atu. A le sa ili atu e le nui lo lato atua. E sa ili atu e ye oti mo e ola. Para fo sa mo le mele tala no la fo le mele mo i tau. Le mele i le mo faso. O le fesili atu o matau pule manganga lea. O se fesili atu le ala tala no ele tu sila Isaia. O se fesili atu i ai tu mavalo. E leo i leo o olo o e memu. E o fia, kele nga ua. Kele. O nei mea uma te vaai ai, e copyright uma pukalame a le ria lo langi ne malo le atua. E whaanga ioi uma e lātou mea uma whaakau ina ia lātou, i e loa tangata, e mawhai fo e lātou, ka ko wha moe nga pai. Tātou ki talo le nga pai, kamaia. Le ke mea kuro makakua, makangakaro lako memu, whanakule leo i, whanakule o olo, whapenga ko e memu mai. O le tala noa i, o le kamu whai e kongiki le sianganga, e nga ia whakaungure na ko ngalwenga lea. Whakaungure ko ngalwenga lea. O le fesili e kua whamei o le ainga le memu e whamakana mai. Lari mene whamei. Leo whamei o ngā ngira wawai o ina mkua apa. Lai memu. A leo i, o le whamakana mai, o leo o i whurunga le au kau. A leo o olo, e kau mai, leo o ki kanaka, wa ki kinga. Lai ki kinga. O winga wa aia le relo langi, le kau ki kanango iai. E whapenganga tau whamanino ele mta upu. Ia kako lolo, ia kako malama. O mea ia whaasale atua langai. Lenga whamakala, le winga, ka wale koe whaikau le isaia nga e suruiva whamone. Isaia suruiva. Tapu sumaleiva. E kono mai wha, ia. Wa e whato te leina le noo. Wa e whate leina la lato fia. Ia. Lato te fia i o luma, e pe ona fia le sele ngā seito. E pe ona oli o i nā tau. E mawai atu fo ia ta mai e kupito na i te tonu i a te ilato. O te wha o matia fo ila na pule, o na lato sa ili e le i te pua. Ma e ua leo o olo, ma e tu wawalo, ma e ua memu. Mai wharongo le i. Mai wharongo sa mua le leo o iei. Le tala noa le atua ia Israel. A o le taimi nei, o sili atu me o tupu le lalolangi ma sa mua. I le mele tala noa la whionga le atua. Leo o kupu le taimi ki. Le whairanga lenga kala ngoi leo olo. O le leo olo e whamatala mai. O leo o le whasiokinga. O leo o mai e whasioti le tangata le kala ngoi ati oe. Po tangata lo ainga, po tangata le e kongiki nga iei le suenga le mai le. Ai whakingo mai nga ia. A lai o kere kala i o. A leo i o le kongiki leo le si vaenga koa lengo whamatala mua. O leo kongiki mai le si au tau i le si au tau. E o mai whaitasi o le mele lau e whai. Memu kusa loa tala noa i le pai, the spirit by spirit. La tawaia. Nga ngana.
Lele kala mo wa le lo afa ka inga le lo ma ko inga le bero. Ele lo po le ko nga. O le tala noa ina ia whaatau nuku le ngā ruenga le tutonu. O lea, o le whaaleanga ina ma whasiotinga tangata. Le inosia e le atua. Aua ne i tātou o ia. Aua ne i whaasanga ia. Aua ne i avea ia tātou whanau. Amen. Aua ne o tātou ne o kako whapenganga whakangai o mai kongo kako whale. Langa i mani o tātou whale. E lenga o oere kanka ma e vai e. Ai ba ai a toa. O le ba ai a kanga kalea pe whakaingo ma o au sau. O la ba ai ngā le tangata le i. Nā kanka ma ia. A o le ba ai o nganga leanga e lima hawhere ko kongu leo meni whakasi mangaka lea. Uai loa o maa tutonu e whale ne. O mai rongo lua loa. Ua mai roa kangaka lea. Le tūra whono a toa. Sa ngai ua kokasi. Sa ngawha mangau. Sa lea kokasi. Sa hawhere. Wa vai me wo ye. Ele ko fie so e fa saka ko ka ko ki fio. Sanga fe sanga ki ka e nyuma e ngo te o ke le ku wa vai me wo ye. Sanga sa fo le. Sa. Wa vai ke le mo sa. Okay, mo ngi fa ye me. Au fe o ye ka ko e tanto wa tu pe le mama e o tanto wa tu wa fa vai e o tātou tangata kerisiano tātou whapea tule atua na o. Amen. Lai maa ngai lau mōr pōka pasasare o ngana aua ngaua ua kua se pusi wa ngaua i lau. E whero ke e mwere suwafo Yesu ke wiso. Wai fwe oe, anu ka ule ngos koi. Ana le se kokongu le whale le kanka e inosia oe. Wa waku le whale le tangata le kakauma waku le whale. Ai, ringa maa fua. A ole, pokalame mane nano ta inga pokalame ia. Aua ni o tātou toi whata ngāle te rongipa. Me ngā ringa whasa, me ringa tau tala, mai rau kako o kongo ne mele. O lo tala noa ina whiona leo i, le ringa ngā leo i, so ko ngeki, kusa ko ngeki lesi vāinga to teli e o mai. O le memu, spirit by spirit, o le ngana kasi lea kara ngō lesi ngana, e whailoa mai ni mele i. Ale leo oro, e whamatala mai, o iere kankale la hauki, le la whasioki la ho. E a whai o fo mai le oro. Po le kanaka mai le ia e le lopo o lesi tangata o le lako pui a hinga lea. Le tala no le mele, le maa fo e no whamatala. Le winga le ngalenga kala mo le mele le oro. O le whamatalanga nga o sainia. O lo tala no mai. E mala mai o le mafu angale. E ke lo e velo mai e wa hua e seri leo peo kanongo me kanongo oro. Ai lolo la ia. E rika karuara kala kai i leo ti. Ai kala mo pela ya lule e fo ake va ke o va ko le sele a mem ai lo la ia le ko ngi ki fa kasi i e fo mai fa tasi manga le ko rua ia le o mai e fa ta no le ngal ai fa lo lo la le ngal ai le i ia le o sa uma ku sa le o para aula le si vaenga le si fo sa ngal le o mai e ngal bu e fa tasi e fa ta no le na to si e ia masero fa ai ma ne ro po le tua aua ne ave lo fa se no si ni meu la ka ko so o vai ngale mo fitu le o ia o me ka o le wise magician sorcerers person who effect seemingly constrained spirit to appear by invocation goes to appear to the mind and the eye. Se wa ia tu babalo. Se ma fai no fai lo mai se o lo su. Po se me o le lo. Ngale kire i me ia kupusamu. O lo po au e su e. O lo kupe. Io e. O ai lo ile o kupe o e o ke manga o e mari. O le fepe le ale ka o mai. O i wa ve. O i wa ve. Amen. O o ele mele ile rofolo ko e aru su e ngame o ele mele a o mene inosia ele tu ele kakao no fai nga ele hallelujah praise God nga lenga ma fua ona nga aru solo ma ko le aru solo nga luinga o le aru fa pena se ko kala ngo ke la me ko me ke fo fingele ma ko me ke fu fo sa nga la
Ma vai. E sawa se itala noa toi whamanatu ma toi au mai runga. Ia le mana onga o te maro le sawi. A kaka whaole, kaka ole, kamaka ole atu. E ke lele whaingo kako, pe a whai kako ke whakangā mea inosia. E tātou te whapenana o mai te tongo le whale, mani me te iema, e koe ali e. E te lele kako a whianga, pe a whai kako ke whakangā mea nei, e le whina ngalo i le atua, e whapenana tupu pe e tongo e te tātou. Amen. Ia lea, lenga maa fuanga ko. Lenga... O le vaenga luna maru le si o ngai o inga ia ma ngā roenga wha o le wha tino i kangaka. O le meka o le necromancer, a person claiming to have communication with the dead and reveal its results to others. Se sa ili e woki, se tau la itu e sa ili a nganga o tangata o whiti. Ma kua ke le ana whai ngol mea. Kele kamale Samoa. Kele. Ma kua ke le a e nukunga maura ia. Samoa ma se watunu pele. O le pokalame a ia whautua ma toi whamanatu ia toa. Aua ke whaalave e la tau wa mamoi. Tala la apostolo. Aua foi ke koe whaangua i la tau o lo mapu ma inga peka. O lo whaatali le aso le atua. O lo kango e whaimene, kua ingosia e le atua le ngana. O lo wanu e whapenga, e kam whai kongeki ngai, o kaula ai kumanganga leanga umai e lela tui whaanga yoi e mea nei. Leanga e mumusua, e manana o le wo oea. Wo oea le mea nei whapenga na tau mwhaia, e wala au tangata o whio. E le mawhaia se sia mea, po o ai mai whai mai na te mawhaia, e le mawhaia se sinko e whaakuma se se punga mau. E whai. Kasi rawa le tangata na o le atua so i fua le na whaia mea umalawa, na te toi whaatutu mo tangata i le aso wa ato whai nei. A o sisi la me kuaku, me inosia la nga. O mea sa, o mea le whaatanga, o mea le koe kaunga ka koe whaia. La tele fo inga o le whainga tā o le olanga ma so i fua mo tātou iei. O mea lai tala noe la whionga le atua, kōroa, a lai kau whaia ka koe whai. Po le ale mangai o mea te whaia i atua, po le ale kale sia le tapua i mai whapenana e lotu ai, po le le lei o mea ke whaia, e tupu mai roa sau rota ngata lo i eile fufua marka ulai, pufai mai, ka ko oi vasili ko inga la. Nga ke ia lewa koe eli wa fia se furu tausanga o koe whaia e ngi mea, ta watu sa mo le pone le pokalame o le mana o le atua, e matua inosia e le atua, le tangata nga ki ko elia mai se si tukunga mau. E au noa masona mafuanga. E se mai maluito whanga. Au le tangata o whapenana tua inga whamai orka maru orko inga. Nga la vea fola si whai awa o lena wa lewa o whapenana roa le tautua tongo la inga lewa whapenana tangu le ele le aloko whamai langa lua ame lako. La kia ua koe langa fua. O inga mafua ni me. Mafua mai esea. Nanga o se sere tangata le ame. O se sere nanga le ame. O le kako whakangā o le mei inosia, e koe langa mai kunga maulas i le kūranga se, o aila pa ua le toa sār meni, pa ua runga tangata le soe fuma. Ese, langa le mei inosia ngā le tua sā. I le mawhai sisinga koe whea menga, ese me maneta o le liu toa whanga tangata. A o le mere, le karango le pokala me le pōngi. O loko ngeki ma loko karango, o leki ka oko, o lewa sau i whalo longo uma le ainga, a lo sau whea mai, o ma pōnga, makala ngoe marka marola le ka oko manu. Lea la wha makala o maku e ke oko, o ka marola le ka oko mai, o ia lea mafua mai, ile mai a kamare. Lea ima se mea ka makala, wha meta na tuspa ia ole, o kere koe, a kere koe no se mea, o lea moi. Whakari lea soe whafangu ai, whakari lea soe koe tū mai. A saure, le fofo whakaula iku, por ka kalena iku baru whai mai, o lea wa whapenga, ka kaunga koe whaku, ka kaunga, ana ngale ke mo fongi ni sila pa Australia o komi pa se ko al leia o esa le ko sa fu fe mai ko inga wala balu mo fo ngai la ko fa se o fali a wonga perongia ta to tala na tu se la plus o wonga perongia ka ko perongia e ma la tanga ele ali o le langi ma ke le me o le me ale le ka tinga le tu ka ke ma ki vai ma ke ia le wa hi kai fo les ana fu me o mes la e o tala no la fiona la tua sa a fai melo sa lo
Aua koe whaia. Aua hei koe whaia. Aisia, e le fi se mea whake useno, e le se mea wha le atua, le tūlanga le ka kuke, whaki ngoa, le whaalonga mai le pō, le kau vane atu, ina ia maua so manatu, ina ia toe riliu le tō whama le whautanga, ka penga i le whina ngano le atua, mea suapo, mea wale leima le atua, tō mani mali, o le vi inga ngano le atua. O le sia, mea le whaingatai ki le kanka Samoa, kari konguinga le upo le atua, e le I ave sea le ma whawhau lea, whapea ia, o le mea le msa wele ma tau ai, o le mai a le o le mako ai. Mako e fufo. Ma le upo a le whapea I le salata la mai anga moa. E mongi o le upuanga I e wha Samoa. Ai inga ua kako o mai a ke riso. Fa mai tala la pistolo paulo. Inga ua maua ke riso. Hoa ka mea uma. O sewa ia ke riso o le tangata fōru. O le mentali a ti a le wha Samoa. I o kako mawhawhau. E ka kaunga mo moku ese. E le whapea la mo moku kako aina. Ai o mo moku langa o le tuwha anga mua le. Lenga a fia mai kai no le tūlua kanka Samoa. I le kaimi o ngā ruenga whate moni. Ai inga ua o le tala le lei Samoa. Wao Samoa le tala le lei. Alanga ala e whio lai tangata. Amen. O le o ai kanga karikonga mau. O le alawa karikonga I ane sikeri siango. E pese ma aleluia ya sa uma makangi. Ma tautala o le kua whai mawenga. Ma kaukia le atua. Ai ngā mama I o le ainga. Awe le fufo. Whai maile kauna I kui Samoa. Koe fo I a kui Samoa. Koe fo I a lea. Ka penga umanga I ka maiki. Koe fo I Samoa. Ai sea. Wakari kongu le iku. Wakari kongu le whatau laitu. Ai e wheta. E ka kauanga wheta la whai le ma whau. Ma le tō wha. Wheta la le ma le tō wha. Ia nge yo kako kilo I le vaenga lea. Ai kato te tilo po le ale finangano le tua. Ma le upo le kua. I le kaimi le ngei. I le vaitau le ngei. Leanga e iai ale ma whau le Samoa. Ia. O le mea leanga I ele ma kongu. Amene. Ai mo oere kersiano mo aure kersiano. O malamalama le upo le tua. O oe la le ele malamalama. E ke whasusuru aku le malamalama le. Amene. Whasusuru I lo wainga. Whasusuru I lo uo. Whasusuru I le mea nai te iai. Inga ia solo aku le malamalama le o ke riso. I o pongisa. Makanga ka lo wha pongisa te le. Peo la ko mawhawhau. Inga luenga le nei. Langa le tātou te tala noa. O in reality o le alawa I kupu. A kikira ku nginga luenga lai whai mai. Nga luenga whasa o loto e sunga le whawhenga inga ia rokeni. Okai. E au ma le pō. O le whaiwhi au isa vai. Asea. Nga luenga lea. Aise o anga luenga. Nga luenga whake mōmu. O lea lava e makua vai e ata. Ai whamai o ngofo amu tala le. O whela I ele ngofo amu ma lai tupua. Amene. O le teime lau ke siane tu lai ai. O lau mori mau. O lau whamalosi. Ina I susulu atu le ke riso lea. I o atu le finangalo tala lei o le tua mo kako kangaka. Mo lau ainga ma lau ainga. Awaingi o kako wola inosia. Lumba o le atua. Whaitau mare one sutoru pe pueru. O le ewa e whalonga mai ne mene tana no whitina tūnanga peo na iei e re ma whaina. Te ano whea tu whamatare tu spai e ka kaunga koe whama mai no tātou mahu fo toi fua ta ine ki tātou e are mai. Toi wi niu o tātou mahu whau. E ale e upo e atua. Ina ia whapena o na maua e tātou le mālama le whamatare tu spai e. Ale se malamalama e whano le lu. Ale se kako loa le mene. A whai whai mare loa, whai me tala tu spaia. E sili atu talanga le apostol. Sili atu peanga e le loa, peanga o le loa. Ia le whaarutanga ngai loro whapenga, nga koe kupu e whai ati oe. Ione nga e suto. Ano whai pui loa. O whai te suanga, a watu e te a polo le loto iuta le se kara. Nata li o Simona I whaalata I a te ia. O le winga vai re mere tanu no ale tu se ane. O ainga ku ua le loto. Oi uka. Ki a polo. Ki a polo.
O ai lai kala moe i le whakaulai kule. Le mele me moe. Olea. Olea nganga leanga. Whai mele tala tuspa ia. A o whaile kausa maanga. Ai ku e sa kaungi le loko. Koe mai. Lea nganga sila fias e ki apolo. O le loko lea. Lai wha ole le loto. E le o moni le loto le ilu mole atua. Alanga ngalengu whai mai ua kua ki apolo. So se ka ngaka wha ole. Ma le mautonu longa loto i le atua. Whai ngō whenga o so whai ki apolo langa lai wha ole. Le whalenga sa loma ki apolo kala ngolo i. Lai kala ngoa oe le tangata oti. Le tala noa whai mai kala ua sauri ki apolo tuku le loto tangata le wha makala ku o le mere se umai ale ma le whai umai whai. O kou tau ngā tupe na whai mo se luma na ile le wakala uma mai langa lo whai mai le kala ka maro le kala mai le kupe na lai o ma mai ele me o ye kala mai le kupe ngā se whai me ale whaia ko ke o kai au whapenganga ma o ki riskanga ka alanga o la makua whapenganga o se mei au mai ele me o whai o ai le whai metala tuspai me o le ngā luenga le lo langi pe a whai e kau ke whaatanga me inosia nei e o atu i tonu tātou whare o le whainganga e whaikako. Amen. O malama kai ole, malama le kai a o e ku luma pen, whainga nge u whapenga, kala unga. Aisa, whaalongo le upu le whanei. A o lenga le tala noa. Whamei tala tuspa e whamei a o iai uta i le whainga aia, a e tuku e te a polo longa loto. E wha ole loma ka kole tu mau i le atua le mele whame le u wha malolo. Kero e uma wha malolo le atua lo mai. Ai umai fu whame, le fu koe o si ia ku o le nafo. Sa le mele ia ka kusa mo, umai fu whame, e ai ia ka kusa i fu. E la uofu fore sa vai ke mga o e rosu. Pela vina ngarkala. E wha pe ngā ki ngāle kere me whai. E wha ababa la wase la ukalalea. E whai pasa so kakare sa wai sa whai fu a uma ia ma koe whai le ke unga ang mai lana me la hoi te oi e uma le kua whamai e rose parari si me la whai la koe kumu whai le la koe whai le ta lana e mafua mai e leo tonu le ala wa uma whamanolonga o le whamanolonga i le atua le whaluaina e le aina ma whamai tala tu se a ma rekom tau poiwa lo tu a whai ki whakukua e ma whaia mea uma le whatuatua a whaia le so whatuatua whamolu markala kusia ia kopola tauia le manatu tangata le tonu na te mose me whamai whakusa me peu o sami whe lafua ia kongi mai e umai whonga wa ese me whaasanga ni o le atanga e o iai a lewa e whaarunga le pōre nei o le sawa le tangata e whapenana ko ngeki anga kangkauki ngā luenga ki a polo le whai a o mea inosia nga ele atua. Inosia ele atua le tangata e tala noa i le tangata uoti. E inosia ele atua le tangata e whapenana sili atu e uoti pe whape ire me kong whai. Rolo e kangi kua mau e hei. E whea oe aile sau se e whapenga wai kangi kua mau e sea. E ke rei loe o ele alofo le atua yanga awa ngero ro si o mia ai whale ele ke ngufu wai. Ameni. Le mamalu o le atua na te whapenga ngau whai kula mo le maule i le nā taimi o pengo whakunga matou mai le tausanga na i le kaimi le nā o iei o e reo le kaimi reo karama koe e kaimi nge po le luasfu tausanga taruai po se fu tausanga taruai luasfu na matou o mai se taimi mua lea o wa aie mea ka o le angelu o te rei no fu ni angelu tangata ia matou mai o le o na whaatonu sa tani le ia le matou au tau mako ke o mai ka lepe le mufuanga le anu mufuanga le lai whaere mawhtanga sango o le whale sa mo mako fui whare ngaku sa mo ka lai lai e le pui pe o mere ki sisile mai mako whatuarangi le ki sisile mai eku whale sa mo e kiri ala wai anu mako kunga le pōrea e sa fōri mo le whale e whai o le pese asu whale ko kongo le whale. Ai ke, pawa me ke roko ka hankare ko kule au whafu mai whale.
Lai e lo mafofau, o haka o, pengi haka o mo rio po e whale lea. Ai lei o nero me ne tu fafo. E le si o le whale, le whai le whongtatalo le. E le ai ma so ma loa, o ngi angelu me fukua atau tatalanga nga lenga ia, ina ua lātou sauni, inga ua koe sui mai i le plan. O mai e oso whai i le whale le, ai mai le whai, o mai le sui le plan. Ai sea, la ngova ai tonu i, ua iei angelu. Sui le aku le plan, ai ka ape mai le mafutanga lea, le ai se kanga misi angelu umai, kofu ka avara ka sawa vali. Le whanaka ko e o mafukanga sa le sa ko avara sa vali, au ke popole le sen mai le atua le angelu. Amen. O he e fefe, o isika ka o mafukanga pa pengi pungsa. Ke lo oi, ngale o ko mo punga mapeo le ala fa kuro. Ya na kuro. Ala fu sa mo o MANA O LE ATUA. Ko mo le permiti le ke lo mo ranga, ke lo men tu kui. Na o ke me ka le ma se se ava no. E se na faapena na ai lo ke le lo penga i lo e tangata i. A o nga luenga le fa metale tu spa i tola wapi angelo le atua ye mat ta watu ya te ia. Au inga uloa ai le whaamaoni o le atua le na fionga. Manana poka lame manana polo misi na te le tu ua tātou. Ina ua ta ape me ka kaio na ko aingo, ka haka yo ka awara me ka kisawali. E follow mai ka mai. O ko ka kau kongola ko whare ma ainga yo manolo. Me angelu ku ku ma whare ma whapena na whewai e wapa ai le whale le. E ke moe file mu o le keiminge le o whaaraina mo kukongu le ainga le atua. Kero e o te claim pēr kero keimi le atua i a tola wapia o angelu le whale. O matu tāwale paka i whafo. Amen. Kero e ngai mako ngofo resi whale lea. O akwara unga oise i le ka avale ale au. Ar ka malo ole afo i le lenlo. Lenlo le whare mako ngofo. Ai kuwase mako kawai. Amen. A wāle fo ele mele fa yaso uma le atua matu mo se angelu fafo ka vale le. O luma fe ko ale. E hapura unga o yo ko fa penga ka unga o lo ka vale a ku ala ku ka fa pe se ka se tanga taura le ole angelu le mele tui. Ma fosia le fa tau nu ele ko fa inke mo nge mai. Wale menga le tam fa ile po kala me fa ilo. Ele fa tusa me matela. Ile matautia o le MANA o le atua le ka kukalangoi e mawhaia o na whaia mea i atua. Alu whale blawe. E anga poloka. Wa whametala i saia e lima iwa. Me ono mei o poloka i ka kuma whamungianga i atua. Hallelujah. E whai maile tala e mea luta auku. Mata apu no whai porusuma le mwhai mai. Ono o ata atau wangi o leanga. Wa whao i ai mea nei. O manuia o le atua ka kaunka e sele ma ka kou fia ma ka kou o si ai no whano no tele o le mea le tuku mai a peno whetu ka kia mea le i e keimi ngau whao le ngai o saura i ke re koe misi sa utau tino i le atua na o whai atu le atua e moni ma le wha maoni lo wolofa na uwa ai o le awa o sauri whai loa atu i e moni lava lo warufa. Pa tai lo fa manga lo no. Amen. Ka to fo yere ke sa e fa yere mede. Sa ka ko yere mo fuanga le. So mo mia lo fa ma galo no mo le tua. Amen. Ke le ko ngun ku pese ke le ba ne manga ya ngal menga ring manga ya ile lo fa tu no le tu. E ke le ko o me se fes fu wa fe e fa ye lo fa ma lo no mo le tua. Fa mele tale tu spa nga e fa ma wa la no mo le tua. Pa pena no fa manga lo ka. Mangalo kako, ese le mo le alofa fa paripalo. Ai ele tem. Ato ele tu ma. O le sile vai ngai fenka ki ni ko ka sa mo. E fenka ele le te ko. Even Christians o mai ar gaming ele te tonu ai. Ele ka ko ele claiming o le upo le tu. Ta kia la le ngā ruenga ia le lilo lang. Ai o le whati nonga ko le puipuinga. We have to claim le woi, le upo le tua, i o kako holanga, i o kako wainga. Le puipuinga le tua, le ngā wa ai ei. Le ngā wa ai ei oi.
e makua makaukia. Pamaila kala Efeso. E whapura inga mata o tōwanga. Ia o kako loa. No winga. O le pula o kako maka. Inga ia o kako i loa. Le tamau a inga le o le upo le atua. Inga ia claim o lana mea anga I mai le feeling. You have to defeat them. Kawale, o le kako kawale. Le mana le upo le atua. Le ia oe maa. E kako ke. E kako ke makua kuka ia ele au vai o le ringa. Amene. Aranga o le tata kirisiano. E olo ia tse ia lo fa. Si ka ke fefia. Amene. Alonga o le fa manatu le nga. E alanga le tupu. Anga kako ke le kalkonga. Ma ele o pulung fai kau ngai fa mai wa. Wa ku o ki a polo le loko o yuta. O le sile mai anga langa I kupe o kako loko. Amene. E tupe o kako langona. Langa nga kako kupu mai ai I Samoa. Kako o mai ngi New Zealand. Langa o le mea le o masa ngi mato waima. O le tuale ma le anga mato waima. Amen. Ai inga o kako talia Yesu e fai marim fa o kako ola. Le ke riso lea. Fai mai. Wa fome o. Inga o kako maua ke riso. Oka mea. Longa e kakaunga sui le mafau. Sui le talitonunga, sui le loko. Amen. Sui uma o kako kangaka. Kako ke makua kalepea. Aluenga le ri. Pawale o le mea kako ke mwhai aile. Mana o le tua. E o ni whaasosi tasi o tua ngane po kalame o mawaiat. Without the mana, e le mawhainga kako kau inga le kaua le. Langa o le kaua le, e alanga kako kau le kaua. Kako ke kau ma mea ia. Kore o kau matangata? E le kako ke leo kau makama. Kako ke kau makama ia. Langa o kama ia le whaalawe lawe o kako kau moe. Inga nge I le kingi na tatou wha moe moe. Inga nge I le auru tatou wha moe moe. Langa o le kau ke ka penga I le wha moe moe na. Ai kako ke au le wha moe moe. Pe a kako iai ma le mana o le tua. O le se ale mesa moa e ta mapere e upo le tua ma fina ngalo wha wanu le e Yesu Kristo le tatou e ala le mana lo ngana. Se teime wha malolo e le atua, tali tonu ware o le fili lama lea. Pero tala noi tu se ia kopo na. E alanga le malolo le mai, ono o le ai se Teuteronome. Ki ngana whanu ngore ki ngai whai aku I le ai o malolo. E a whai o lo woto te fia ola, mai fia mapu, mai fia mose manolo. E whapea tuta mai o whaftai o malolo. Po le alo whaalongo I mele ke whanongo inga lo tino. I le mele ke wha, I e claim lo whatua tua. Lango le whatua tua whame pe, e le ai o se mea ke no, e le whanongo lango I me mai. O le whamai, o le whatua tua, le whanongo lango le me mai. O le mauti noa lea. O le ka ua lea lenga mafua. E aranga mafua si ia tulo mai ima koe ave ima. Le aia si mea mafua ai. Le aia si Teuteronome. Le aia so whatua tuanga. Ai pusa le wa alu le mele. Ai ngale atu e lewa muli atu I mali le wa inosia ia le atu le mena. Ma vea ai le o I polonga matinga ina. A le ko era wa li ia le whakino. Le ko era ngalanga lopa pe. O le whainga kunga le se whaia se ia uma. Ke io o ina I tinga ina wa pe o le aise. Ko kiri mai whalmai. Ia o le ai wa kuai. Esea. Le whaatau ngai. O isi tangata, o isi taime ave no molo mai I fofo. O wa aia kua la kinga inga o le aia se kua amailo ia Yesu whamanoro. Sa moka waku ia ki oi. O se mea whaanoa noa le atua. O se la mona whaanoa noa ngari tatou atua. Hallelujah. E ke whai mea sili le atua pe a whai mea le lopo. E ka umaloa mea le loto e ke le musu e ki koi lalo. Lai ke whai mea sili, ke whai mea le. Ai a o oro mai. E mua e alu e wa ai mea ne. Ai muri le atua. E muri mai wa uma. E o mai I le atua. E o mai o le atua lo fatino fu. O leise mea, o leise wha moe moe. No mai le I koe ka mawhai alo whainga runga se toi fatu, ma toi vange lo fatu atuanga. Ia e Teuteronome, o pa ua ki ngā inga. Ai sea. Wha mai le kale tuspa ia tusanga.
Fe mai se fulu lo tau sanga tinga inga finge le pun toto. Ai fe mai kala wa kele me wa. Wa fa inga le lo to finge kele me wa. Ale malolo. Ai fa vetai na sa o le me ngai le lo to finge le. O longa fa tu tuanga i le tangata. Na i lo le finge le. Fe mai tala tu spa a o pai. O le ata o ngaloto mawalalo. Ma le ata o le fa tua. Ma le ata o tangata fi na alu ma to fine de wa se ko aya makanga e le fi na laina mafu na malo le no fatu na mangai ala na samu sawa e wa nga kele me na tinga ana ko restore uma in ua maua I lo ngoloto nga kali lo le tangata le na ko restore uma ya me una olas onga ole lofo le tu me na pengo fa sa molo wa inga pele so se taimi talu le atua e kele ngau e kele kinga e kele whanoa ai ki mangui ai so se taimi e kau ke o nei o le aka le uma whamego o onga mara ai se o le anga mea e le ole atua nga mafu ai mene o ka kou kale whame e inosia e ni atua le kanga kai whaimene le we falo mo maripongi we falo mo maripongi ya ka falo pura sili ka ko ki ka le mo aleluia ole vai ngale na ole tato por kalame lo wa tato e vai ile temile ne bi na ka fa so atu ole sile vai nga sile ole tupu na Langa o rei e mele ni tupu kalwa I ngai ya o nga mo fa malo I Samoa ya mai tele fo ya nga luenga sa fai faapena inisi fo yo ai koe ave a koe foi fatau lai ya mamai mau ele soi fo o ngai kangaka o le Teuteronome ala le pe ona fa so atu le fai fea o le karikongunga le mesile o nga taua Inga ia pi mau pe o ka ko loko I le atua malona finanga ina ia awai nge o ka ko masalo salo afa mai fo ia ave mo fo mai ave fo mai o le fo mai mo e mama ave fo mai afa mai lo fo mai wole isi ko fi ave lo ai le atua o inga ele le pule masani fo mai o le mea ngatai ka ngaka maka le tu la ngol menga ngaling fai foma na ave ye le tu le ka mai mare poko ile foma mo ka continu amen ai o malole ka mai mare poto foma ina ave ye le tu no mala malama ya maka le tu ina pe onta ye ma ye ka ko poka la me la fia fina ne o nisi no vaenga pe ona o mai tata wa a por kala me ne ya fia ole meu characteristics o ke momi o la ko winga ma o la ko ngā luenga o le ye ko fa mai according to the Bible demon sario tu sai male fasino manga tu spai o me ni ke momi ai ke le sta ta ke si ano ma te lo ka fa mai ni nga me ai ngo so le ma ke momi ia o ngana le se te opa matala ele kako o ile ole mele tau o batu le fefine nei mono masile fia na masita tu watu e kele nga luenga kele I fa maunia lu loto ele o tau na o pokalame e tatomu nga ngaleanga a ole fe au por fa manatu ile fefine nei pe ona tu le fionga le atua e moni marfa ma e ye nga nga e feo lo langi ni e ye tele na wa le nga luenga e fa leo peno fa ya tu stay mo open tan no fu kana a wona mana to fo I lo langi ni se mere no na o le tu mau se o la se fa la ina o wona o le tangata e fa pena na manuia o le lo langi le tatu e o lo fa solo na o mona predict le feo le tua e fa pena na tu tele le angela o le wala ngai lo le tua le mene e o foi fati nonga nga le fai
Pena na mata matatou whanongongo, matatou wawai le telo mele tu kikiro. O ele o whai kikir ke le whanamlanga. Lo manatu la le me kamu whai. Molo sirfia ele koe fo i eseme. O le wala tunga leo me umanei e whapena se i o le aso le ungo me umanei. A ia e tu mau tātou, ma ia kako nofo mau pere, tāwhi mau pere tātou loto i le atua. Ina ia tātou iailo na manuia. Te nofo i te tono nei lau lana. Ai te manuia ai sea, i le tu la foina. Tu ale te talo lea, an tau su whang, tau su lima su ono, su fito tu se iona. Lo ta mai te talo mo i lātou nei au mai. I le whapitoa lau talo mo i lātou fo i o e whaatua tua. Ia te au ono oe. O te tatalo ina ia e leo i lātou i le nokeno o e le kufa kumanga i le melani. Nā te tausi o le tangata whaorai. Nā te leo i a te oe. Mai ngā wenga nei. Mai mere anga mai e whai. Nā ngā nei kong whai kupoka la me whamanatu i a te oe. Ko ngā wenga o manei o alako winga o mea lako ke whaia. Nā mene, e malama leke a polo i mea e whai. Le tusa ngā wenga nei. Ai inga, o lo whapena na whamanatu mai. Amen. Praise God. Glory to Jesus. Amen. O lo au mai e inga, se whaamaranga le mea, o lo whapena na whaamatala matu ina tua. I tasi nei vaenga tā ua e kakaunga koma, e malama ke mo. Halleluja. E i o lato winga vaianga, e i lato winga whaali, e malama pe kusina ngā renga mata au koe. E suru iwa, pe su kolu a suru. Le tana fore no whapena na whanau sebe. Whapena na lato, o ngai ke loai, e maa koe malama, e re ka waso la wari e mana kome. E re whaapouri uri fo e lato mai na mai e. Le mai mangingoa, e o mai makua i le malama le la konga lunga le. Whamalosi leo isi o lau tau nai tuitaia, o ena wheo ai, o nā tau tau atu suafo le li o Yesu, i lunga i e wai eia nganga le anga, o whape atu. Mātou te matua whai atu i a te utori suafo Yesu, o leo o tāna ina e Paulo. O whai e whaile nei mea nisi o tangata o atali i o tau fitu seba, o le iutaia o le whaitau ranga sini. Au o tani mai le nganga le anga, o whape mai. O lo Yesu, o lo foi Paulo. Awai ia o tona. No se mai ele o tangata wa ele nganga leanga. O manu malo ia ina to. O fai ina lava ina to ia te ia. O so sola ile ina to I fafo le fali. O le lava la vama. Pe mai tala tu spaia. Ele mai ka waso la wari ia ka ko. Ele o mai pongsa foi la to mena fai. Malama le la ko ngalunga le fai. E loa le fo e la tau le sua fo le kala ngoi ka ko. La tu te tilo fo mea le ngof ka mwhai e whamatala. O le lako ngal wenga kele fai. E lufu fai tu la fitu aso le vai aso e ta a milo le ta mrisanga lea. E o e kilo po fea kongu le mea le maua mai e se wha maunga o ka ko. Ko kongu ka ko ngal wenga. E titi se teine mai e whapenana mai tau tātou le lotu. A le keno le kaimi e o le whai ngal wenga. E o le mea ke fia ka alonga. E o I mea whapenganga e roi whapeo whanukanga po angi mea ke fia ke roi whai. E fia e o I e whapena o na tau pu e mai ei se whamatalanga mani whamomonga oe. E le o po isak, sa mo hae mana tunu pele na nipo. E makwa I le lei a la wali ia le planning o se mea e oe whai. E le whakanga o fo e whai me, e le whapa o le fo I le whai ngon menei. E o mana mauti makwa e whalongo le mele tale. E o ai tangata o wai tauranga sili, o stasi o tauranga, le koe inga le o ngana whahau. O se tangata lotu. Ala le mene nga kupui. O le aka mangingo le tau mai le ia le maro wale ase si le mene. E le so ngaula wha ase tangata I le mene. Na o le o iei le ke riso, whameta le tuspa ia o tangata o iei le ke riso manu malo lea, tātou tala noa ai, I le mana o le atua lea. E whapena na pawara tangata e wasa I eile saua nganga leanga e whaisema. E su e awa noa mai a te oe.
e tau sa ili se taimi ai sea langa i kilo pea le makau kia o le tangata le tutongi atu oi ya langa fa metale tu spa ya sili atu lelo tutongi atu oi ngai lolo kankala li fia wai fu ai sea le ngai mo i o mai no makanka ile ai se tatonunga ile ai se la ko fa ko wanga ile atu ma mele fa o malo fai fa kai kai lo me fa era o posto la me ngai ia o ia ku wa ki fanga la ki na poala me mo tu lo wa sa mo le o le ma hangi ma ese ele ula yesi si inene ele ka alo fa se tangata fa pe ngale ile ia le mamalu ma le alofa tu no ma fa unga le atu le o langa sa fa pe nganga fa inga o fa inga e ke peke ula i kama na pa wala tangata ma fai o na wasa i ele nga venga lo ngal tangata le Yesu Kristo no na o na i ele mamalu le atu ma le li manu malo amen la sa vali Yesu fa mai wasa we fa no i ma lama le Yesu nga ya tso sa moe ma le tunu pele la fa nga tano no le pone o me inosia e ka kaunga koro e malama le leia e leo fai pumsa ke aporo meni la le o mai fa pena na mai ia kako ia batu le atua le malama ia tsoe ia mo fai mo kako kilo i me lo loto mo me o nga wenga nei ia awa nei fa pumsa ina i tato na fai me ale se malama fa mo kako le me o le kua mai o le fano nga igua na matua e se ale me wo ye o fa le tonu e mane ainga o fa le tonu men mafofau o le mo ni mnatu le ese ino o le ai se fa tu tuanga i le tua ya le enka le malama le awala o tatu ta alo felele fa sama noa ai ka mo vele ngani o tala no ia tala no le to le tua le loto ma o tala no le tio le mana o le atua o te mafai ai o ke le fefe ai o ke le popole se mea e fai mai anga le anga na to wa wa ya ka pule ka ko ke fa to nu ai e re ka ma fie nga le atua pe fa lo mai le ka ke fa nga inga ia nga me to tino me ka ko ke ka ko fa tai le atua le na ono lo tu mai sa moa fa mania atili le atua le sunga fenga ile nga wenga fita ai sa moa le tam fenga tatu tangata o matu talo foi nei ni sila pa pena na so so ni atu amen tanga le fenga fie haleluya e va le talo no po kala me po mi le o se me ula me nga nga le to karmo ke la komi pa o me te tauna matua i lava ta pena tato mai te tau ona awane i eiso na taimi tātou te awane o tātou whaatanga i eisa tātou wa taimi e tū iai e whai e mai eisa lato ngai o inga e a whia mai tātou e ka tau ona tātou tiro iai e tā hofi ma whaalea o ngā ai mai se o le mea mea o le tātou nungo o tangata lea lai tātou nungo a whai o whia se fu tangata sa whai tonu le whanua lea a whai mai o whioti whia tangata wa kaunga sui le ngāne wa kaunga te talo i whaalea o ngā le ngāta tunu ta hawhura i ngāne ngāta tunu amen e ka kaunga koe whaise ngā luenga i whapēnane suyai le mafofau ma le langona e leo to iai leo iai le lofa tu no le atua o sui e mea uma tato hoe ave i le atua le aranga nangina na kero e le anga lo ta mai le fa pe ana nawe ki kamo fa nga kamo exercise le pule mar mar o foi ko le pule mar mar to te fai me mu fo ni fai longa to e fa tu fai le na bena na o le kako ku va kasi e fa pe nga fa ti i ele ali o le si vai ngai e tanto ke lo ai dia wingo many po characteristics so they have emotions. E ia la tona ngona. Pe o tu singa a Jacopo e lua na fai poe. Suma leiva. O e tali tonu e to tasi lava le tua. O le lei lava lea. O tali tonu foi te moni ma la te te moni. Ia nga. E makua i karikongoa. E makua i la ngonga le la wari inga la tu o.
ma koe ka kongo e mea ngā renga koe ngi. Tenga whatua ne whamatala. E reo mai ka waso la wari e malamana ma lea mele whai. Amen. O le whaalongo la wari e lau tara noa. O lau tara noa langa tara noa me vea so le mana le suafo Yesu Kirisu. Ma le aia la wari ia o tangata le lea. Le mana le mana whaunga mana mamaru le atua. Le ka kula ka ko e le sika ko me mawai. Amen. Au ka kula ia ka whau ta alo mamai. Awa awa nei whaia le ngā ruenga malelema ma te tau mo le atua. O whametala tu spaia. Nei loa le ka e la wari ia. Amen. Amen. Le ngā ruenga le whai. Alo o whakai ka. Tēnā whapera ko ai e ka waso ngā ngā ia ngā pia. Ide ai. Te mai o ke roa polo, o ke roa lau ia Yesu le kara moira uri a oko. A so kere ua whanongo le kara. Kere roa oko. O nana pula ka ia a ngā ngā. A ka waso lau wari e ngā oko. O kere roa oko. Ia kumaro, uma wha umaro. Walaki a whawhikai ko wapena e. Ia a kong whai olo iai. Olo iai ngā nisi olo whapenga e le whaunga mana le atua le wha. Ea le inga koa mai le ngaka. Amen. A mai sa mua ki alkasi le wawea, o maa roi ngā wara au mai le mai ngā. I le sipi ko kunga, le ngā, le rupin pin tanu noa. Wai se mai o whai le lewa le po, a whai pungsa. Amen. O ngā ruanga leanga ia, ma ngā ruanga pepero ngi e whai ngā leanga. Oka. E tinga inga ma kau whase, ma kau te se mai tangata. E kero e sa wale mana o le atua, wha mahalama lama leanga wha merka le tusanga runga, wha o le mahalama lama fo le atua le atua. E wha li wai la tau pungsa e o mai ai, e talia Yesu mo la tau. Ne mana ngā le tau te wha soa ai, po le ale luka o mea o lo wha pena ne tau whai mai ai, ma si runga ngā luenga ni kero ai, e whaalongo loa tau tala tangata le atua lo i eile pule ma le mana e whaalolongo nea. Ka lai ku se ia kupura ku e mea. E sau e whanu i e mato. Ka lai e. E aluaku le pule i e pule a koi mea. Uma lo whai mepela aso. Le ewe whai kero kai. Le ke whai alo whai mai. Le sia mea sa mua e se lo. Ke lo e lau tala le whai ku le pōngi. Mea ni ngau so sa mai ke mongi o lau tala le whai sa le muku o tau tala i tono whale. Sa? Ia whaalongo por ke mongi po mea raka le whai ia whaalongo o lo tau tala le pule o le atua e kapungi ai. O isi mea re lau lau wale ma whai mei kufeangu so lo ngama e kofo ko ngal whare whangu menge au ngai koe Yesu si kai nei koe whapenga ngai koe whaoleo le i le su wafo Yesu Kiriso o te tau whialo mutu sa o i tau tala i tono whale nei. Sa o ena e whapenana e ngai oi i ngai oi nga leanga whaalongo le me whakoe ki oe. While mu wala ia langa le upo tu si whema i e whaalongo. E whaalongo i a te oe. Ese ele o au ele o oi a o le mana le tutongi a o Yesu Kiriso le mana lo le atua e ma fai ei e fai mo fi po le ale me pe ke sa vali le pope ke aru ka vali po le a e me te nofo na o le fale ke le po le ese sto tame vi yeleli e ke kau tala ma le pones a e ti tala no foi ma le tololo o ngai e makau kia le mana o le atua ngai a kako ngai a oi ka kirisiano tangata John e fefe mai la ki apolo i le pule ma le mana le ia oi a le foi fefe a koi tako amen e fai ngo fi e io o a principal la le atua pe a kako kalikongu ia ai ala foi nga le happy nanga kako ki le Teuteronome me foi nga le nga a whawaivaia ke lo o tangata o ngā e leo kalikongu ai le upu lea. Whamai Yesu, I will give you the mana and the power. O lea o vātua ia ke o kou le pule ma le mana. Le pule le ngā, e le fefe la o ngā oe oa. E fefe, o ngā le makau kia ngā le atua le ia ke oe. Tau tu i loa sa mo o oe o le whaalau i loa. Amene. A le angalo na whina ngalo. O fia whaalau i loa aku ia. Le ia oe, le ia tea.
I ka ngaka o le lalolanga. Ma ka ngaka e fia maua le msasoa. Nga whana blau. Ka koke ngā tia. Ngā la. Nanga le su tatu te lunga iai. Ai tupu mea ia. Pea ngā ioi le manga o le tua. Pea ka kou tali tonu iai. Amen. Ia le li. Amen. O mea ia le. Pe ona tau whai mole atu nipo. Ia ona tatu whalongo i. Nanga whamei. Ina molatu Yesu. Kala kai aku whamei ai. Na matua whalo. Ia. Mariko nai. Momo. Pepolo tonu no wha. Ta iei fwoi lo latu suna. Ko tangata wa iele nganga lea. Palanga fwoi o iyo whape mai. Owe. Yesu wele na sarita. Se alauna ia te i mātou. O ia mani mai ia i whānu ia i mātou. O iloa oi. Ia oi o le tua. Se vai ia. Eilo. E ke fwela ala vela wari e koa. Eilo ala wari e. Eilo nganga langa pa ia lea o le atua. Ai le ilo ala wari e pa ia le. E ngā luhu e ia. E whainga luenga le atua. E ala mafua ngā koe. Hallelujah. Le ala e ki ngā inga. O whainga koe whai. E sea. Langa leo loa e tangata. Lepai, alai loa ki apolo. Pengo whea, e sa pungcha ki apolo whenga mene. Sa manamlama. O tangata fo le wha samsama noa. Lai mo kua fia e ki apolo, la sa manamlama e. Oi vale wharonga i kala amareko la togi. Manamlama le lei mbele whai. E leo whai me pungcha, po ai ea, lea sau mangingo ane mele saua. Na fo nga whaftai i le atua langa upu. E muri ai mea tutupu mangi moni mau. Ai siri atu le malamalama ongo le upo le atua. Wha malamalama i tato. Taku ilo yonga winga i. E si la le winga le anga le i nei. Ai whaftai i le atua. Le wha malamalama i lana upu. Malamalama i rato. Ia o lato winga ia le tau wha matala atu le whiawhine. Praise God. Amen. Ia le li. Ole vaenga luna. Tolo ole. Tato iei ole meka ole have self awareness. I loa le tangata lama ia. Ia ole tusina mariko no mtao poe e lima. A ole whai upo e iwa. Mariko na iwa. Mariko e lima. Ole mea le malamalama le leia e ala tōma la tō mea le whai. E malamalama me whenga e me ke mongi, malamalama le ke mongi la ko mea le whai e tōi. Isi ke me ku fesili ka ka oi. Wa le nga ke lo sa mola ka le ta wa tu le pole ne. Ele se pe pelo ku kusa ma pe pelo menio nga le. E mana le ola ku le. Ya, ma fai po iga. Fesili tu foi o ia te ia. Po ai no wingoa. Tani mene o ia whape mai. O le ke ono no wingoa a wa to te macho. E loa tangata la mai. E loa la ko. Mana le. Pe foi langa uma coinga, me vai kinga inga wa uma fesila le ke o ka uma le ngo o lo ngo sa la fa. E pe pelo ia. Ola e ia la tu ngo o mo lai mana uma na ta uma tu spa ia. Ai mai e pe pelo ka ko me lo ngo ia. Ia ke kupe. Ke ia le kinga inga ke kupe fa. Ale o ke kupe le ma fu. O le sa fa ia ida nga le nga. O le nga pe pelo. O le nga feta ang. O le nganga mu o le ngu o nganga le ma ai ale o mai e fa penga e fasi le ko fa me o o ngo ke o kupe o le va ngo nga o le ri fa pe a va longo le me mana ia o si ka ko o fe kala na o si a inga o la ku fa ko ese ko kuri fa ko ese o fa to ese ia na sa o fo fa mai mo mier ko kuri mo ko fa ko ese vai ko kuri fa ko ese o fefere kala le o mai ai ana fa pe malama ti le upo le atua e le ia se ka ko ke ifo na o le atua ka ko ke ifo o manga fa ku langa o fe ku wa fe ira o ri la lo ka ko vai o ke ku wa le mena le fa ma fo amana le ka no. Person who has a will o tangata e le loto. E loto. Ya. Ta yo mta kusfuma no. Ya na fai pe fa kolo, ma fa. Pe alu I fa fo tangata leanga. Leanga. Ona fia lua e le o ye nu na mati sa I se ba no.
le maua. O faapena I leo ia. O te foi atu I lo fale na usawa. E hoi vai. Tu waru ia I ona I loa I leo tu fua. O mwhi o tafi mi teu. Amen. Praise God. So se kai mea mga sa moa so se kai mea tali ai e wese I whawhuranga ngaleanga nei. So kai nga luenga ngaleanga pa ia o le wha mamaina. A o mana wha mamaina wha atumu ina loa ina ngangoreri. Ina ia koe sau ki kiro mai e leo ngā o le whale o le tumu le mana o le ngangore atua. E ala na upu, whai tau le upu to anga talo, ma ngā pongi to atu I atua, ina ia wha atumu oi. Faatumu lo mawofau me le langi, faatumu lo roto me le lei, I le whionga le atua. Ia lai mafuanga sauwha me o le ele lei, lau kumu kankala. Ai a sau rola lenga ngau, whai mai o na aru lai ia, e ila koe mera resi fiku ma losi. I ei o la tau loto. Wai lai loko ia kara moe. Nei ngā fo le mariko lima, suka sima sipu. Ngai whake kara moe men. O lo wha matanga mai, wai le mangingo le whionga le atua. Whai o mea inosia, o mea lako ke whai o le ngau kirikiro e, o le manino le whionga le atua. Maninoa, amen. O le sira vaenga e, ta o characteristic o many o ke mo. Mai have a conscious to respond and ability to speak. E maule mafofo kali koi, e whai on tau tala. Mo moti mo teo e wha, anu whai mo moe o le lua. Alo tau tino mai e lea ngaka. E o eseni si whatu tonga tau sanga muli, na tau te whaalongo I a ngaka I whasema mita o po te mo. O no pipeno tanga te tampeno. O e o wha mo ino la tau langa no te fute I fo I le ua mea asi. O wala ma noa e whaimana tu tala noa. E tala noa me whasese ai, e tala noa. O la tau vinga wa aianga. E faapena le pero fa tu tele ele tala inga le sau fe me ile tu fit o lo la tu fa ia nga benga tu fa ser me tu mai e ile tu fa fini e la kala mo la fionga le tu me fa ni tu tala mai ata tu mo fa pe na li wai se si tanga fa pe na ta tu le tu le no fu fo I li wone mo fa pe na su ye sau tala I ka sau fa tu tuanga ono o mori mau ni amen. A le te whaanongo le pōne, whaamau ngia le whionga le atua. E iei o la tau vinga vai. Vinga vai ala ia le tala noe le whiwhine. E mō o mia e tātou o na whai o le whainga. E mō mia la tātou whapenana tamu whai ina ia. Kako ka penga inga ia. Lava se tātou tāpenanga. O mai mea ia. Lewa iei le tātou tāpenanga. E ma whai o na tari atuai. Pe a whai e o mai mea ia. Pe a o mai foi ia la ngona nei ma o onga nei a wa iei lau tāpenanga te tali atua ese le wha manino ala whionga le atua o mea nei o loo tala noa I lona tūlanga le manuea a fia I ona tamu whai mo mole atua emu ta aku nepo ina ia wha amalama lama atiri wa ia wha atu mawina atiri le maros anga lupo le atua o le tusi mo mole ngai ngā mara komu ta aku lima Fui va e lo te moni la jo ngalwe ngalwe mta pu mo fe po e sui va ngale tala no e mana malama le la tu te lo la tu te fa penana fa ti no fo la tu ngalwe nga I lo la tu mana malama lo mo winga e le ia se me fa peno fa tu e le mo po sala ori e o mai mana malama le la tu ngalwe nga le fa e fa le po ta tu no me si ui o ta tu po kalame o le whamoe le nā pukalame lo iai. Tau whai nei whamanatu ia, whamanatu I lo tātou a inga wōmpa anga mai māsani. E wese tu tono o se tātou atunu pere Samoa. O mea ia e inosia le atua. Ai o mefoi e mawhaina e whaalonga mai. Ona tūlanga pe ona iai. I le whaatino ina ma le whaatau wina o menei. A le tala noe le whiunga le atua. A o le mea sili na tā usa moe le pōre nei. Pea ona tala noa le ia le esquero no ta upo tosu matou au no foi punga e vanu moleipa o lo ta ua e mese pe on to fa no longo te lo taimi I ngā wenga ona le atua lo auto wa mai tonu le tatou ala ata nei e moli atu le fe au mole tala le lei male fina ngaro le atua langa fa tomunga
O le whatonunga le I, e ta tauna ta watu le upo le atua I leo lo whapena na ola le mene. Ina ia soloia se ale sala I nunga ia te oi. Ma ia maangalo mea, ma ia whasa loto mai oi. Ma ia moe oi le ola. Ma le manuia o le atua le ia te oi. Ile skerunga tolu foi koe e waru mo le iwa. A o whai atu I le wā mio lea. I tangata mio lea ngai. Te oti lava oi. A whai te le tautala atu. E a pōpō I atu ai I le wā mio lea. Ia li liu e se lo na ala. E oti le nā tangata mio lea ngana nā mio lea. A olo na toto te tau ia. Tau ia tua le ia te oi. A o oe a whai te a pōpō I atu I le wā mio lea. Ia li liu e se o ia I lo na ala. A whai na te le li liu e se I lo na ala. E oti o ia la nā mio lea. A ua whaasawina e oe lo lava nganga. Amen. E manino ala whionga le atu Samoa. Lera fwoi ngā e si sila mai o tō wala whainga ringa le atua tau mori le pule atua. Ta watu le fina ngalo le tono le skemle. O le ta watu ina ia ma ngalo ma vese mai oe ma whapenana malama lama ia iso malama anga I menei. E le ngata e whapena o na whamangalo le atua. Ina ia soloia e sele nasala. Ina ia maua oe le ola. Ma le whamanianga le atua. Ila tō mantalia I whatuatua no sua whana watu I le namanuia. Ta o tātou whanau le atua. Ina wa, tau le upo le atua. Peo no tō sisila mai le ngā venga o lo whapenana ngā rua e o whainga venga lungo tātou wala anta. Mo mori atu le whiau. Whatau ue le prefetanga lo tala no etu se skia. O le tau atu ina ia soloia sele sala. Whapena a e le whalongo. Whamai tala tuspai e te otia oi ngana sala. Ai mamana o whainga venga ngātu. Ai sea, tanga leo whainga ngā venga. O le tau atu. O le tau atu ina ia e liu ese mai whaale, mai arwese mai. O na mōre. Ia kopo mo tau poe. E rimana koe suiva ma le lusfu. Ina ia whaawau le alofa tunu. Samoa le tunu pere o lo tamama lo tina uso matu whawhine. I le nea whiawhi. Matu te le o mai e whapenana, matu sesi tala inga fo. Tasi le wha moe o le pōkalame le lopo Kingdom TV o lo tamu whai e. Ina ia whaaliliwinga loto tangata I le atua malona mana. Ina ia e talia ia sue whai mani ma whaola. Dango ia te aru le ola whaavau. Tatu te le o le manuia whaavau se ni ngose ka le sia po se ngose tangata. Tasi le suafa na o Yesu. E ma whai. Deo tala no iskera. A whamata le tu se ia kopu mta po le mawhai po suiva lusfu. Le au soe, ai se tasi o ia te uto wa se se le upumoni. A ua whaafoi mai se tasi a te ia. Ia iloa e ia o le whaafoi mai tanga sala. Na ilona ana se se. E whaola ina ia le anganga nei le uti. E ufi foi e ia le vawa sala. Amen. Tātou le o whenga renga. Tātou le whanau whatuatua. Ale kai me sala mo ai mai ale wa ta ua le au mai fa natu ese tase sau o le tatu ngalvenga le tatu fa fo I mai le tangata ina ia ona I loa le lei ma le alofo ke wiso ina ia tatu fa I loa le manu pe mena ia le ngata ina ia abe ia I le manui o le atua o le alofo tu no le atua melo na luanga ia fe mai ia tatu ufi le bao a sala tatu ia moto ia tātou mea tutupu nei tangata mana tō sufa I mai a tātou o whenga rei. Ia ngata ia tātou, a mea o mai tātou, ia whapenana tā o whi tātou, ta tangu e tātou, o le alofa whale atua le nā. Ma le loto whale atua, o lona whina ngalo langa e alofa le atua tangata ngasa, e alofa le atua tangata sepea mkako iana. Whamela tala ia kopo o leo mo whaina ia a mai le tangata tistonu. Whamela ia ina ia whaola ina rua, ina ia whapenana wha, ina ia toi whafosia mai o ia mai le mea se man mea nang salasa ia whaola ina lo rāmana. Ale me mana ia ngai whamai ina ia e ufi le bawa masana. E le fufia tātou se mea se a le tala no o kako o rofa de kapela le atua e ngā tia e atua e se whale e tomu. Se mea na tangata na tala noa mai a te oe I watalia Yesu a whape na te tala mai a te oe lona tūlanga na siku ma mea umalawa I ngaka e kangwa e oe o le alofa ma le atua o wa whape alawa na alofa mai le atua le langi wea unia mai rona tali pere tua te ia le whanoa
longo vinga le se ka e o ya tātou pau ale mea le mana o le atua le pōt nei i le mana o tātou te nofo pe me i kusia e mana o i nei a tātou mawia ono le suafo Yesu amene ma amene ia le ali tātou ia i si o tātou polkalame i le nei vaenga o le fiafi mo le atu le ngang whaafitai i le ie na whai ona tātou mafuta i lungo le nei live ia o le upulawa ia ngā ne atua e le ngata mo i maua ia au na manu mo le pahio sunga i whawhiangainga e le ngata mo le nei ala ata o le Kingdom TV ia ai so o se live ma so i nunga social media o lo maua ai le avanua i whaso atu le upo le atua ia o le mātou wanganga lava lea ina i o tātou tau whai maua le whinanga loa lofa o le atua ia ma le tuutua lalo le upo le atua ina i whamanatu pia i lo tau soifua ma sa mātou wola ina i o tātou i loa ma manatua o lo iai lava leanga le lei o le atua mo i tātou uma ia mai nei a fiafi moli le ngang whaafitai me se fo'i o e na mwhai ona tātou mafuta whamanui a tene le atua le nei tu la fiafi ia whawhiro i atu ma whataru whatu fo'i na nei a fiafi tātou paanga o mai masani o na le atua paanga lunga li mutu tēnu anu tātou TV wa pia fo'i tātou ala hata nei ia whatalofa ma lo lawa le tātua whaftai te talo mai ia mai se sunga whatonu e foi fatua manu e alo ia pa manu tele le atua nei poia a soi fumanga le leina li ia mau se mano longa le leina ne fia ia pa te nana le leina pe o ia ta ilo to soi fuma so ma ora le nava ia so ia ta tu te fei no ia no pe a un anua pe con tato ma tai nei a fia ia fa soi fuma fa to fa ono Yesu amene ta tu talo mato talo lo mato tua whaamanuia lau whio i le nei po kalame lunga lau ona whaatonu ma whatua whaamanuia i paanga whaamanuia i paanga le ria TV la tu sa mata mai mana tu sa tap wa i mai lunga o le YouTube channel whapea fo i lunga o tātou wala ata ia iei lo wanga le lei maota malawa mana atou whio ai lunga le ala i au ngā ruenga ia fo i alevi inga i lau whio no lau whaamanuia o elo mātou tua se loto se tasi o waia inga le nei a whiawhi lau upu ri ia lau whio ia maua se saolotonga ma se malamana maanga o se tangata e whai o ia ma whaamanianga i o ponga i o langa nei no mātou tamata ia whapenana wha saoloto se loto ma se nganga le nei po tarofo mo nātou o lo lātou whinau pia e le whaamawauma whinau lo wanganga ma le loto tangata lea whiawhi o ia le vi inga lau whamilia i tono nei lau lau me se o tova mai o ona ia la tu fati no lava mai a te oe le upu lulu le rie anu ia tono nei TV no mai fa la tele mai se le rie o mero mo mia le fa na tele ina la ona fa to mia fa pena na fo e tu se mo lava ngale le atu au le Yesu ala lo suafa pere